Komið sæl, og Guð gefi ykkur allir góðan dag. Bíðið aðeins, Já. það er einhver sem er með hljóð á annarkvort í síma eða byrja slökkva. Já, takk. Já. Í minningu vinar okkar Karl Sigurbjörnssonar þá ætla ég að fara með bæn úr bænabókinni hans, þessari hérna. Sem að er daglegar bænir haust og vetur og það er föstudagur morgunbæn. Byrjum á því að signa okkur og segja nafni Guðs föður og sonar og heilags anda. Amen. Guð geymi mig og varveiti mig á sálu og lífi þennan dag og alla tíma í Jesú nafni. Amen. Drottinn, opna varir mínar að munnur minn kunngjöri lof þitt. Guð látir þóknast að frelsa mig. Drottinn skunda mér til hjálpar. Þísi Guði, föður og sín og heilagum anda, svo sem var í upphafi og verður aldir alda. Amen. Og ég les Davíðssálmi 148, fyrstu 6 versin. Dýr Drottins vari að eilífu, Drottinn gleðjist yfir verkum sínum. Halleluja. Lofið Drottinn af himnum, lofið hann á hæðum, lofið hann allir englar hans, lofið hann allir herskarar hans, lofið hann sól og tungl, lofið hann allar lýsandi stjörnur. Lofið hann himnar himnana og vötnin sem eru yfir himninum, þau skulu lofa nafn Drottins, því að hans boði voru þau sköpuð. Og hann fékk þeim stað aldur og ævi, hann gaf þeim lög sem þau mega eigi brjóta. Dýr Drottins var að eilífu, Drottinn gleðjist yfir verkum sínum. Þísi Guði, föður og sínu og heilagum anda, svo sem var í upphafi og verður aldir alda. Amen. Og í Filippíbréfinu 3. kafla stendur: Ekki er svo að ég hafi þegar náð því eða sé þegar fullkomin, en ég keppi eftir því ef ég skyldi geta höndlað það með því að ég er höndlaður af Kristi Jesú. Bræður, ekki tel ég sjálfan mig enn hafa höndlað það, en eitt gjöri ég gleymi því sem að baki er, en seilist eftir því sem framundan er og keppi þannig að markinu til verðlaunanna á himnum sem Guð hefur kallað oss til fyrir Krist Jesú. Við skulum biðja, miskunnsami Guð, hvert ættum við að leita ef skilningur og fyrirgefning væri ekki til, heldur aðeins kuldi og harka og afskiptaleysi. Gefðu okkur hlutdeild í hjartagæsku þinni, látt okkur finna miskunnsemi og lifa í henni og iðka hana, eins og þú sýndir okkur í Jesú Kristi. Amen. Og við felum allar okkar bænir í bæninni sem Jesús kenndi og byggjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Með himneskri blessun, blessi oss almáttugur Guð, Faðir, Sonur og heilagur andi. Amen. Sjötti fundur kirkjuþings 2023-24 er settur. Við vil nú minnast Karl Sigurbjörnssonar biskups sem lést af gjörgæsludeild Landspítalans í Reykjavík 77 ára að aldri. Karl fæddist 5. febrúar 1947 í Reykjavík og var sonur Sigurbjörns Einarssonar biskups og frú Magneu Þorkelsdóttur. Karl var í 7. í röð 8 systkina. Hann ólst upp í Reykjavík og lauk stúdentsprófi frá Menntaskólanum í Reykjavík og síðar kann.theol.prófi frá Háskóla Íslands. Karl vígðist til prestsþjónustu í Vestmannaeyjum 4. febrúar 1973 og var skipaður sóknarprestur í Hallgrímsprestakalli í Reykjavík 1. janúar 1975 og þjónaði þar í tæp 23 ár. Karl var kjörinn biskup árið 1997. Hann tók við embættinu 1. janúar 1998 og gegndi því í 14 ár. Hann þjónaði eftir þeim tíma
í Dómkirkju Prestakalli. Karl var skipaður heiðursdoktor við Háskóla Íslands. Hann gegndi ýmsum trúnaðarstörfum fyrir þjóðkirkjuna, sat í stjórn Prestafélags Íslands, var kirkjuþingsmaður frá 1990 til 1997 og í kirkjuráði frá 1995 til 1997 áður en hann varð biskup Íslands. Eftir hann liggja fjölmargar bækur og rit, frumsamin og þýdd. Hann hafði einstakt minni og það var gott að leita til hans málefni þjóðkirkjunnar því hann hafði einstakt stofnanaminni. Eftirlifandi eiginkona hans Kristín Þórdís Guðjónsdóttir. Börn þeirra eru Inga Rut, gift Sigurði Arnarsyni, Rannveig Eva og Guðjón Davíð kvæntur Ingibjörgu Íri Óskarsdóttur. Barnabörnin eru 8. Útför Karls fór fram 27. febrúar síðastliðinn. Blessuð sé minning Karls Sigurbjörnssonar biskup og ég bið ykkur að rísa sætum. Takk fyrir. Ég ætla að benda ykkur á að í gagnagrunninum okkar er erindi frá jafnréttisnefnd, þar sem jafnréttisnefnd er að brýna okkur að passa upp á jafnréttismálin og ég bið ykkur bara að kynna ykkur þau. Og síðan mun bætast á dagskrána morgun að Benjamin Hrafn, hann ætlar að segja okkur aðeins frá svona milli skýrslu varðandi skráningu í kirkjuna. En þá bara hefjum við leik og tek fyrir núna 53. mál. Það er síðari umræða. Það er nefndarálit við skýrslu starfshóps endurskoðun framtíðarskipanar þjóðkirkjunnar og fleira. Þetta er frá löggjafarnefnd og framsögumaður er Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún nú til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, ég flyt hér nefndarálit löggjafarnefndar við skýrslu starfshóps endurskoðun framtíðarskipar þjóðkirkjunnar og fleira. Löggjafarnefnd hefur fjallað skýrslu starfshóps endurskoðun framtíðarskipanar þjóðkirkjunnar og fleira og leggur til að kirkjuþing 2023–24 samþykki eftirfarandi þingsályktun. Kirkjuþing samþykkir að í stað framkvæmdanefndar kirkjuþing sem stofnsett var á 61. kirkjuþingi, auka kirkjuþingi 2021, kemur stjórn þjóðkirkjunnar, sem kirkjuþing kýs. Stjórnin skal kosin árlega á síðasta fundi reglulegs kirkjuþings að hausti. Stjórnin starfar á ábyrgð kirkjuþings og lýtur boðvaldi þingsins. Stjórnina skipa 5 kirkjuþingsfulltrúar úr röðum aðalmanna, 3 úr hópi óvígðra og 2 úr hópi vígðra. 3 varamenn eru kosnir með sama hætti. Formaður komi úr röðum leikmanna og skal kosin sérstaklega, en að öðru leyti skiptir stjórnin með sér verkum. Gæta skal að kynjahlutföllum við kosningu í stjórn. Formenn og varaformenn fastanefnda geta ekki verið í stjórn þjóðkirkjunnar. Stjórnin fer með æðsta vald í fjármálum kirkjunnar á milli þinga. Innan þeirra marka er starfsreglur fjármál setur henni. Meirihluti stjórnar ritar firma þjóðkirkjunnar. Kirkjuþing 2023–2024 kýs stjórn þjóðkirkjunnar á síðasta fundi þingsins og skal sú stjórn sitja uns ný stjórn hefur verið kosin á reglulegu kirkjuþingi að hausti 2025. Jafnframt samþykkir kirkjuþing eftirfarandi skipurit sem skipurit þjóðkirkjunnar. Og þessu fylgir greinargerð sem ég ætla að fá að lesa.
Fyrir kirkjuþingi hefur legið ítarleg skýrsla starfshóps kirkjuþings ofangreint efni, samanber þingskjal 64 kirkjuþings 2022-23, nr. 81. Löggjafarnefnd telur því ekki þörf á að leggja fram ítarlegan rökstuðning með nefndaráliti sínu en fjallar í greinargerð þessari þau meginsjónarmið sem að baki álitinu og skipulaginu búa. Skipulagið skýrir sig í aðalatriðum sjálft. Það er heildarskipulag sem sýnir heildarstarf kirkjunnar og hvernig hlutverkum er skipt á milli sviða í ljósi þeirra ábyrgðar sem lög og starfsreglur kirkjuþing hafa falið stjórnendum kirkjunnar og einnig með tilliti til þeirra kirkjulegu skuldbindinga og hefða sem þjóðkirkjan aðhyllist. Mikilvægi samstarfs biskups og stjórnar er á táknrænan hátt sýnt með punktalínu á skipuritinu. Öllum fjárhagslegum málefnum er komið fyrir undir stjórn þjóðkirkjunnar sem framfylgir ákvörðun kirkjuþings á milli þinga og ræður framkvæmdastjóra. Biskup hefur rétt og ber skyldu til að sitja stjórnarfundi þjóðkirkjunnar með málfrelsi og tillögurétt. Biskup og framkvæmdastjóri lúta ákvörðunum stjórnar fjárframlög. Framkvæmdastjóri rekur öll nauðsynleg stoðsvið kirkjunnar og gætir þess að jafnan séu til staðar fjármunir svo að starfsemi kirkjunnar geti farið fram með skipulögðum og öflugum hætti. Biskup Íslands er æðsti yfirmaður þjóðkirkjunnar, gætir einingar kirkjunnar og hefur tilsjón með kristnihaldi, kenningu kirkjunnar og þjónustu. Hlutverk biskups er að tryggja boðun fagnaðarerindisins. Samkvæmt þessu skipulagi sækir biskup fjárhagslegan styrk til stoðsviðs og stjórnar þjóðkirkjunnar. Fjárhagsáætlun er mikilvæg forsenda að baki þess skipulags sem hér er lagt til. Gera skal slíka áætlun hvert ár og skal gerð hennar lokið áður en nýtt ár gengur í garð. Þar skulu allir helstu útgjaldaliðir tilgreindir, skipan starfsmanna hvort sem er í vígðri þjónustu eða annarri. Skal biskupafundur við gerð fjárhagsáætlunar leggja fram heildarsýn sína á skipan prestakalla, prófastsdæma og fjölda presta í sóknum og prestaköllum. Undir þetta ritar öll löggjafarnefnd en Kristrún Heimisdóttir var fjarverandi við afgreiðslu málsins. Með leyfi forseta ætla ég að fá að fylgja nefndarálitinu aðeins eftir og fara aðeins yfir skipuritið og bið að það sé hér uppi. Það bláa fyrst, já, þetta fyrst. Langar að fara aðeins yfir þær breytingar á skipuritinu sem verið að gera og einnig hverju ekki verið að breyta. Eins og ég sjáu hérna að þá er það fyrst staða biskups. Kirkjuþing er efst og þetta er samkvæmt þjóðkirkjulögunum og í samræmi við það hvernig við erum að vinna. Kirkjuþing setur starfsreglur sem biskup og við öll förum eftir. Og þetta er líka í samræmi við skipurit systurkirkna okkar á Norðurlöndunum. Og síðan koma þessar tvær stoðir eins og samþykkt var á aukakirkjuþingi 2021 þegar biskupsstofu var skipt upp í rekstrarstofu og biskupsstofu. Og þið sjáu hérna biskup Íslands og þar fyrir neðan biskupsstofa. Biskup Íslands er æðsti yfirmaður þjóðkirkjunnar, gætir einingar kirkjunnar, hefur tilsjón með helgihaldi, kenningu og þjónustu. Þannig stendur í þjóðkirkjulögunum og þetta eru öll mjög meðvituð að sjálfsögðu. Biskup er yfirmaður allra vígðra þjóna og þeirra sviða sem snúa að þjónustu kirkjunnar og á því er engin breyting. Og það sjáu þið hérna fyrir neðan, það eru stóru kassarnir, prófastar og víðaþjónustan, sérþjónustan og öll önnur þjónusta. Og það er undir kærleiksþjónustan, fræðsludeildin og allt þetta. Það er engin breyting þar á, það er áfram undir forystu biskups. En síðan erum við komin hérna, þar til hliðar, þá stendur stjórn sem fær frá kirkjuþingi umboð til að bera fjárhagslegu ábyrgð milli þinga og reka öll stoðsvið kirkjunnar. Og þar fyrir neðan eins og sjáu þið framkvæmdastjóri. Nú erum við sem sagt með þessu skipulagi að leggja hér til að vera stjórn í stað framkvæmdanefndar. Það hefur mikið verið talað hlutverk biskups í skipuritinu. Hvort verið sé að taka eitthvað frá biskupi, ef verið að draga eitthvað úr vægi biskupsembættisins. Þetta hefur mikið verið rætt. Og jafnvel hefur heyrst í umræðunni að biskup sé nú komin með nýtt hlutverk,
eða getur nú betur einbeitt sér að einhverjum ákveðnum hlutum biskupsþjónustunnar og ég átta mig ekki alveg á því hvaða nýja hlutverk það ætti að vera, held kannski að það sé einhver smá misskilningur á ferð því það er ekki verið að gera neina breytingu á hlutverki biskup Íslands sem er að tryggja boðun fagnaðarerindisins og veitingu sakramentana. Það er hlutverk biskups. Einn helsti kirkjuréttarsérfræðingur Þýskalands, Martin Hegel, hann hefur mikið skrifað biskupsembættið og svolítið inn í þessa umræðu sem hefur verið hérna hjá okkur. Og hann hefur bent á að biskupsembættið sé enn og eigi að vera í þróun. En sú þróun er leidd af guðfræðingum. En lög og starfsreglur skilgreina ekki þetta guðfræðilega hlutverk biskupsembættisins. Við getum vel sett á kirkjuþingi starfsreglunum biskup og við getum vel fundið biskupi stað á skipuritinu eins og við erum að gera. En inntak embættisins er algjörlega óbreytt og það er svo gott fyrir okkur að hafa það í huga þegar við erum síðan að ræða þetta. Því við erum sannarlega með okkar kirkjurétt sem við förum eftir og vinnum samkvæmt og það er engin óvissa hann í þessum breytingum. Þetta er nákvæmlega eins bara svo við tökum dæmi, þá erum við með dæmi sem við þekkjum svo öll, að kjarni fagnaðarerindisins er alltaf svo sami, þó svo honum sé miðlað með misjöfnum hætti. Og við megum ekki fara að rugla þessu tvennu saman og ekki heldur gagnvart biskupsembættinu. En til þess að biskup geti sinnt hlutverki sínu að tryggja boðun fagnaðarerindisins, þá sækir hann fjárhagslegan styrk til stóðsviðs og stjórnar kirkjunnar sem þiggur umboð sitt frá kirkjuþingi. Stóðsviðið er þannig einnig að sjálfsögðu í þágu fagnaðarerindisins. Það dytti til dæmis engum í hug að segja að stóðsvið Landspítalans væri ekki þruppi staðið fyrir sjúklingana. Og eins er það að stóðsviðið er sannarlega fyrir þjónustu kirkjunnar sem er biðjandi, boðandi og þjónandi. Í greinargerð með frumvarpi til þjóðkirkjulaga kemur þetta líka mjög skýrt og ég leyfi mér að segja skemmtilega fram. Biskup þar segir, ef ég má með leyfi forseta vitna í það, biskup hefur í starfi sínu sér til fulltingis við framkvæmd stjórnunar þjóðkirkjunar fyrir utan kirkjuþing, meðal annars forstöðumenn kirkjulegra starfsemi, stjórnir kirkjumiðstöða, sóknarnefndir, kirkjugarðsstjórnir, kirkjugarðsráð og stjórnir ýmissa sjóða. Biskup Íslands er æðsti yfirmaður stærsta trúfélags þjóðarinnar og eru verkefni biskups margþætt. Tilvitnun lýkur. Þetta er alveg skýrt hjá okkur og við erum ekki að gera neina breytingu á þessu, eins og þið sjáið í framlögðu skipuriti. En eins og kemur fram í greinargerðinni sem fylgir hér nefndarálitinu og hér er til umræðu, þá er gert ráð fyrir því að við gerð fjárhagsáætlunar liggi fyrir heildarskipulag frá biskupafundi, því út frá því er alltaf unnið út frá kjarnanum. Og mikilvægt að það sé ábyrg fjármálastýring og gegnsæi í fjármálum, því það er hagur kirkjunnar svo sé. Kirkjan þarf fjármagn til að vaxa. Og þá er ég að meina þjóðkirkjuna sem samanstendur á þessum ólíku sóknum, en við þurfum náttúrulega sjálfsögðu líka að passa að þjóðkirkjan með stórum staf belgist ekki á mikið út. Við gætum nú vel að því. Við reynum að tákna þetta stóðsvið með þessum línum sem er hérna á milli, færi kannski okkur aðeins upp á, því ég veit það eru svolítið óskýrar hér á skjánum, þið sjáu þetta kannski, nei, fyrir ekki upp svona. Þessi svona? Já, það eiga að vera hérna svona ljósa línu hérna á milli þessar tákna til að sýna einmitt að fjármál, stjórnsýsla og laun og allt þetta og mannismál, þetta er allt samtengt og þetta styður við hérna stóru kassana hérna. Það í því liggur stóðsvið að fjármálahliðin er fyrir þjónustu kirkjuna, fyrir boðun orðsins í orði og verki að sjálfsögðu. Og eins og þið sjáu hér líka að þá eru þarna mannauðsmálin komið þarna niður. Þetta er breyting vissulega frá skipuritinu sem að nú er í gildi. Og mannauðsmálin eiga alltaf að vera þvert á svið. Og þó svo að mannauðsmálin sé hér undir, þá er aldrei hægt að taka þá ábyrgð af yfirmanni að bera ábyrgð á mannauðsmálum. Það er bara ekki hægt. Ef einhverjum verður á í messunni, til dæmis, sem gerist náttúrulega bara sára sjaldan eins og við vitum, að þá er að sjálfsög ekki leita til framkvæmdastjóra, heldur til prófasta, vígslubiskupa, biskupa eða mannauðsstjóra kirkjunnar.
Og hérna í þessum kössum öllum hér, þarna eru mannlífsmálin svo sannarlega og biskup er yfirmaður presta og djákna. En það er jafnframt mjög mikilvægt að biskup hafi öflugt stoðsvið mannlífsmála og geti leitað og vísa málum þangað eftir aðstæðum. Það getur verið eitthvað sem snýr að kaupa á kjörum eða það getur verið eitthvað eineltismál, við getum tekið alls konar dæmi, þar sem biskup nýtur þess að hafa öflugan mannauðstóra sér við hlið eins og verið hefur. Þannig að þó að mannauðsmálin séu þarna staðsett á skipuritinu, að þá er ekki verið að taka þau frá biskupi, það er einfaldlega ekki hægt út frá þeirri ábyrgð og hlutverki biskup sem hann hefur, en það er verið að styrkja sviðið með því að setja þau einnig hér undir fjármálahliðina. Minni líka á að samkvæmt starfsreglum presta að þá skrifar bæði biskup og framkvæmdastjóri undir ráðningarsamninga við vígða þjóna. Og þá ætlum ég aðeins að fá sér nokkur orð stjórnina sem sumir vilja kalla kirkjuráð, en þetta var niðurstaða okkar að þessu sinni að nota stjórnarhugtakið þó okkur sé það vissulega framandi í kirkjunni. En þarna er ákveðin málamiðlun og einnig hvernig stjórnin er samsett, að það er talað hérna 5 manns sem starfa þétt með biskupi og framkvæmdastjóra. Og punktalínan sem er þarna á milli, ef þú fær núna aftur aðeins svona niður, við sjáum punktalínuna, já, báðum hliðum, já, ég var alltaf að fara þarna. Þarna sjáum það stjórnhugtak er punktalínan sem að táknar þessa samstarf og biskup situr alla stjórnarfundi. Það er vissulega kostnaðarauki við það að hafa 5 manns í stjórn en ekki 3 eins og var í framkvæmdanefndinni, en ég treysti nú framkvæmdastjóra vel bara til að passa upp á það allt saman, en það fylgir líka kostnaðaráætlun með nefndaráldinu og var bara detta inn á vefinn hérna rétt áðan. Við þurfum líka bara að gæta að því að sjálfsögðu er það þannig, og það er mjög skýrt hérna í skipuritinu, að stjórnin er bundin ákvörðun kirkjuþings. Þar er fjárhagsáætlunin samþykkt, heildarstefnan mótuð og stjórnin er alltaf bundin þeirra ákvörðunum og starfar að sjálfsögðu í umboði þingsins. Við getum aldrei sagt að stjórnin sé einhvers konar sjálfstæð eining. Kirkjuþing felur henni þetta hlutverk og stefnu til að framfylgja milli þinga og mörguleiti finnst mér þetta kannski, já, auðvitað með færi stóru kassan aftur fyrir mig. Fyrir mörguleiti finnst mér einfaldar að sjá þetta einmitt út frá skipuritunni, hver staða stjórnar er heldur en í greinargerðinni. En allt hvílir þetta skipurit síðan að sjálfsögðu á söfnuðum landsins. Og það sem ég finnst skemmtilegt við þetta líka, við getum líka lesið skipuritið upp. Að vegna þess að við sækjum allt okkar umboð og leiðsögn í starfi frá söfnuðunum. Minni bara á hvað við ekki oft sagt hér á kirkjuþingi, já, við þurfum að kynna málið heima í héraði. Það er einmitt hér í söfnu. Þar kynnum við málin okkar, þannig sækjum við umboðið og svo getum við fikra okkur upp ef við viljum. En nú langar mig aðeins að færa mig yfir í litlu kassana, litríku litlu kassana, fá að segja nokkur orð þá líka. Þetta er ekki í rauninni eiginlegt skipurit, heldur lýsing á verkefnum og á að vera lifandi plagg. Og þetta er alls ekki endanleg upptalning, á ekki að vera það. Gott dæmi er bara til dæmis undir fræðsluna og önnur þjónusta. Við tókum bara dæmi, barn- og æskulista, auðvitað er svo ótalmargt annað sem er þarna undir. Og við erum með ofsalega gott dæmi, ef ég má með leyfi forseta, að taka það fyrir okkur sem við erum að vinna eftir því og það bara sýna dæmið mjög vel hvernig þetta getur virkað hjá okkur. Núna er verið að undirbúa kirkjudaga sem verða haldnir hátíðlegir í lok sumars. Kirkjudagar þjóðkirkjunnar, getum öll byrjað að hlakka til. Og öll svo hugmyndavinna og allt það er unnið hérna, ef ég leyfi mér að segja hérna megin, á sviðinu sem grænjukassarnir eru, það sem þjónustan er, fræðsludeildin, allt þetta. Öll hugmyndavinna, það er allt unnið hér. En það kostar að halda kirkjudaga og þá þarf að leita til þess sem stýrir fjármagninu eftir fjármagni og það þarf að vera ákveð aðhald þar. Ef það væri ekkert aðhald í fjármálum, þá getum við alveg séð fyrir okkur að það bara, að myndi allir gleyma sér í gleðinni og svo gaman að skipuleggja og það væri hægt að fara bara og gera hvað sem er og það væri bara stærsta flugeldasýning sem nokkuð tíman hefði verið
haldinn, verið lok kirkjudaga og fjárhagurinn bara alveg farin út gluggann. Og hvað myndi þá hugsanlega gerast? Jú, það væri jafnvel frétt einhvers staðar á vefmiðlum, bara kirkjan bara kann ekki að fara með peninga, hugsar ekkert umhverfið, bara fara flugeldasýning hérna, bara hræðilegt hjá kirkjunni. Hver tekur skellinn? Alltaf biskupinn, bara algjörlega, það er alltaf þannig. Það væri biskupinn sem væri hérna bara fyrir framan hljóðnumann, já, hvernig var þetta hérna með kirkjudagann? Af hverju fór þetta svona? Þannig að öflug fjármálastýring er svo jákvæð fyrir okkur á allan hátt. Þannig verður þetta að virka. Svo getur náttúrulega, ég held að það sé miklu líklegri hin serían sem við getum haldið áfram að leika okkur með dæmi, að nú koma kirkjudagar til með að heppnast alveg frábærlega. Og það verður ákveðið hérna, þetta er svo skemmtilegt, að við ætlum bara að halda kirkjudaga annað hvort ár. Þá þarf aftur að fara til fjármálasviðsins og spyrja, við viljum halda kirkjudaga annað hvort ár. Og þá hugsa ég kannski að fjármálastjórinn eða framkvæmdastjórinn myndi kannski aðeins klóra sér í hausnum og segja, já, kærvinir, góð hugmynd, en þá þarf ég að bæta hérna við kassa. Og þá gæti framkvæmdastjórinn bætt við svona rauðum kassa sem héta einfaldlega kirkjudagar og þar undir væri þá verkefnastjórinn, auglýsingarstjórinn og einhverju fleiri sem var að stjórna kirkjudögum. Það þýddi ekki að framkvæmdastjóri væri fann að stýra kirkjudögum, heldur væri hann að tryggja það að það væri til fjármagn í þessa daga og það væri öruggt utanum það. Þannig að þannig sjáum við þetta virka. Og eins sjáum við gagnvart grænukössunum hér að kirkjuþing getur tekið ákvörðun að nú ætlum við algjörlega þvílíkt að blása í sóknvarandi skírnarfræðslu og snúa vörn í sókn þar. Og þá kemur kannski grænnkassi hérna hjá þeim, bara skírnarfræðslan á bara allur krafturinn þangað og þannig vinnur þetta allt saman. Þannig að kirkjuþing, stjórn og framkvæmdastjóra ber að styðja við þjónustu biskups og þar með kirkjunni með ábyrgri fjármálastýringu. Og það snýst alls ekki vald yfir peningum eða það að ég fara að draga á hrínu á þessu. Heldur ábyrga fjármálastýringu svo nýta megi hverja krónu sem best fyrir útbreiðslu fagnaðar erindisins. Það eina hlutverk fjármagnsins í kirkjunni. Við höfum held ég aldrei rætt almennilega það. Hvert hlutverk fjármagnsins í kirkjunni? Kannski að við vitum það öll, en það bara svo gott að minna sig kannski á það reglulega, að það eina hlutverk fjármagnsins að vinna í þágu fagnaðarerindisins Jesú Krist. Það sem ekki hægt að skrifa inn í þetta skipurit traust. Hvernig ætla allir að vinna saman? Efla traust sín á milli, tryggja góð samskipti og ganga í takt. Hér rúmast engin valdabarátta. Það engin kassi hérna einhvers staðar á milli sem stendur á valdabaráttu. Við bara leggjum hana til hliðar og við erum löngu búin að því. En það rúmast hér endalaust af trausti, af samvinnu, gleði og jákvæðni. Og þangað hljótum við öll að stefna. Vegna þess að við stefnum öll að sama marki, berum öll sömu ábyrgð sem störfum fyrir kirkjuna. Að efla starfið, boðun og þjónustu kirkjunar á allan hátt út allt land. Orðið laust og til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum talar Einar Már Sigurðarson og síðan Arnfríður Stóttir. Forseti, góðir þingfulltrúar. Þetta mál hefur átt sér alllangan aðdraganda eins og við vitum. Það lágu fyrir þinginu 2 mál sem lutu að skipulagi þjóðkirkjunnar, sköruðust sumt en voru ólíkum annað. Málin mættu töluverðri umræðu og gagnrýni getum við sagt í umfjöllun þingsins og það var orðið óvíst hvort að þingið næði að afgreiða skipulagsmálin og þess vegna var það að það var ákveðið að setja vinnu í það að reyna að finna sameiginlega fleti og vinna málin þannig að það gæti orðið sem breiðust sátt þau. Fulltrúar úr öllum 3 nefndunum, allsherjarnefnd, löggjafarnefnd og fjárhagsnefnd komu að umræðunni og
og málið var kynnt í þessum nefndum, urðu góðar umræður og ég fagna því hversu mikill sáttatónn var og vilji til þess að finna sameiginlegan flöt og komast að sameiginlegri niðurstöðu varðandi þessi skipulagsmál. Sú tillaga sem hér liggur fyrir, hún byggir auðvitað mjög á málunum tveimur en hefur líka í huga að setja málið þannig fram að sem breiðust og best sátt geti orðið þetta mál og ég tel að hér hafi tekist vel til. Ég er afskaplega ánægður með málið eins og það lítur út núna og þakka Bryndísi Möllu sérstaklega fyrir hennar þátt í að koma þessu máli áfram og í þann farveg sem það er komið núna. Það var mjög mikil þörf á því að koma skipan fjármálastjórnar og reksturs kirkjunnar í betra horf. Málin hafa vissulega færst til betri vegar í framkvæmd en það skipulagið þurfti líka að endurspegla þá góðu þróun sem að hér hafði átt sér stað í sambandi við fjármálastjórn og rekstrarmál kirkjunnar. Ég er hjartanlega sammála framsögumanni þegar að hún segir að hér sé ekki andstæður að ræða þegar kemur að fjármálastjórn og þjónustu. Þetta auðvitað er samofið og hlýtur að vera það. Góð nýting fjármuna er forsenda fyrir öflugu kirkjulegu starfi. Við hljótum að gera okkur grein fyrir því án mikillar umhugsunar og þetta snýst það að það sé rekstrarleg ábyrgð og hagsýn stjórn sem að tekur líka mið af því hvernig við getum best nýtt þá fjármuni sem við höfum í þágu útbreiðslu fagnaðarerindisins. Því það er jú markmið okkar allra, hvar sem við stöndum og hvert sem okkar hlutverk er, að hver króna sem að kirkjan hefur til ráðstöfunar, hún nýti sem best til útbreiðslu fagnaðarerindisins um Jesúm Krist. Og þetta er það sem við eigum þá öll sameiginlega. Og hér er verið að skerpa á kjarnahlutverkum, bæði þegar kemur að daglegum rekstri og fjármálastjórn og einnig þegar kemur að þjónustu kirkjunnar, eins og framsögumaður gerði svo vel grein fyrir. Og ég tel reyndar þegar kemur að biskupsembættinu að þar sé raunverulega verið að auðvelda biskupi að sinna betur sínu kjarnahlutverki með þessum tillögum og það sé mikilvægt mál frá sjónarhóli þess embættis ekki síður. Ég fagna málinu og er mjög ánægður með í hvaða farveg það er komið og hlakka til að heyra frá öðrum þetta mál hér á þinginu. Takk fyrir. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og eftir hann talar Arnfríður Guðmundsdóttir og síðan Steindór R. Haraldsson. Forseti, ég held að sé rétt að byrja á því að fagna því að hér liggi mál fyrir sem að búið er að vera veruleg umræða víða og það er alveg ljóst að þetta tel ég vera mjög víðtæka samstöðu. Auðvitað er það alltaf þannig þegar að slíkt næst að þá fá ekki allir allt af sínum ýtrustu óskum. Við verðum þá að meta hvort er meira virði að ná sem víðtækastri samstöðu eða taka hér 1, 2, 3 daga í umræður málið. Ég var svo heppinn, vil ég segja, að fá að taka svolítið þátt í þeirri vinnu að ná þetta samstöðu og tek undir með Rúnari að það var mikið fagnaðarefni og ánægja að finna hvað það var sameiginlegur vilji allra að ná slíkri samstöðu. Við sjáum hana strax núna í framlagningu málsins þar sem löggjafarnefndin öll stendur að baki. Það er mikilvægt og ég held að við eigum að reyna að einbeita okkur að því að ljúka þessu máli í sem allra mestri samstöðu
vegna þess að það skiptir máli fyrir okkur að skipulag sé víðtæk samstaða. Hins vegar erum við ekki að ákveða skipulag sem vara á að allri eilífu. Heldur getum við að sjálfsögðu breytt því þegar að kirkjuþing telur ástæðu til. En á þessum tímapunkti finnst mér mikilvægt, líka í ljósi þess að það er verið að velja nýjan biskup innan skamms, að það liggi fyrir skipulagið sem við viljum hafa. Þannig að til dæmis þessi þáttur eiga að vera 3 eða 5 í stjórn, það er ekkert launungamál. Þetta var hluti af því að ná saman málið. Ég veit vel að það voru ýmsir sem vildu frekar 3 og horfðu til kostnaðar, sem er að mínu mati, eftir nokkru yfirlegu, miklu minna atriði heldur en samstæðan, þó að sé örlítill auka kostnaður, og við keyrum þetta einhver tíma til þess að sjá hvernig til tekst, og síðan getum við þá breytt því aftur. Og við munum í umræðinni, það var líka svona spurningum hvernig ætti að sitja saman stjórnina og svo framvegis. En mér finnst mikilvægt, svo ég endurtaki mig, að samstaða sem víðtækust í hvert sinn sem gerði breyting á skipulagi. Og mér finnst að við ættum að ganga alla leið í takt og reyna líka að ná sem allra víðtækrastri samstöðu skipan stjórnar. Þannig að það sé samræmi í hlutunum hjá okkur frá A til Ö, en ekki þó þannig að við ætlum ekki að kjósa í stjórn, þó ekki væri, en að við þurfum að reyna að finna okkur góðan takt á milli þessa. En ágætu þingfulltrúar, enn og aftur, það er ósk mín að við náum sem víðtækastri samstöðu tillöguna. Það er enginn að tala 100% samstöðu, en sem víðtækasta, það skiptir máli þegar að skipulag samþykkt, vegna þess að þannig tryggjum við líka að skilaboð kirkjuþings út til þjóðarinnar er það að hér sé hægt að ná samstöðu jafn stór mál og skipulagið. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir og eftir henni talar Steindór R. Haraldsson og síðan Agnes M. Sigurðardóttir biskup. Varst þú ekki að biðja orðið? Nú, hún var bara bent á Elíborgu. Forseti, ég vil byrja á því að þakka Bryndísi Möllu fyrir góða kynningu. Ég heyrði hvað hún sagði varðandi kassana hér, að þetta væri ekki tæmandi lýsing á því því starfi sem færi fram innan kirkjunnar. En ég vil samt benda á að mörgu leyti er það að smætta fræðslumál kirkjunnar í barna- og æskulýðsstarf sé í rauninni bara lýsing á stöðu fræðslumála innan kirkjunnar í dag. Við erum ekkert að sinna fullorðinsfræðslu í kirkjunni okkar. Og að það sé búið að smætta fræðslusvið íslensku kirkjuna niður í einn einstakling finnst mér algjörlega óásættanlegt fyrir kirkju sem að telur þó allavega rúmlega helming þjóðarinnar. Sú var tíð að leikmannaskóli kirkjunnar stóð fyrir öflugri fullorðinsfræðslu og í mörg ár, en síðan skorið niður vegna þess að það voru ekki til peningar til að standa undir þeim rekstri og peningar, það hvar við setjum peningana lýsir að sjálfsögðu alltaf forgangsröðunin okkar. Hvar setjum við forganginn? Þannig að þetta skipurit er ég hrædd að gefa til kynna að öll sú fræðsla sem að kirkjan allavega í dag ætlar að standa fyrir og miðlægt, hún sé að kenna börnum og unglingum en ekki sinna þeirri nauðsynlegu fræðslu sem þarf að fara fram áfram. Minnkandi fræðsla kristna trú í skólakerfinu okkar gerir fullorðinsfræðslu ennþá mikilvægari.
Við sjáum til dæmis að skilningur fólks á textum Biblíuna kemur niður á menningarlæsinu, sem er bara eitt dæmi það að við erum ekki að sinna því sem að er svo nauðsynlegt. Það er að hjálpa fólki að þróa skilning sinn á þeirri trú sem að það játar. Þess vegna ýtir þetta undir þennan skilning að fólk segir gjarnan, já, ég hef mína barnatrú. Býtu, þroskast barnatrúin ekki upp í fullorðinstrú? Ég hef miklar áhyggjur af þessu og mér finnst mjög vont ef að þetta eru skilaboðin sem að við erum að senda út með þessu skipuriti. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Arna Gretarsdóttir og síðan Elinborg Sturludóttir. Já, forseti, ég að segja það strax að ég ætla ekkert að leggjast í gegn þessu máli, en ég er ekkert í skýjunum, ég vil bara láta fólk vita það. Og Malla segir hérna öll, verður að Bryndís Malla, fyrirgefðu Malla minn. Biðja Anna varaforseta ávarpa þín með rétt. Ég skal reyna að munna það en ég er orðinn gamall. En segir, prófasturinn segir, öll berum við sameiginlega ábyrgð. Auðvitað er það rétt. Við verðum þá að hafa forsendur til þess að bera þess ábyrgð. Ég kom á fund í gærmorgun í fjárhagsnefnd. Ég vissi það að það átti að kynna fyrir okkur reikninginn. Það gekk vel. Svo beið ég, segi við formanninn, en ef við ekki að fara yfir 53. málið og 21. málið. Og hún var bara, hvað er þetta að tala? Við vorum að vísu bara 2 þarna, vegna þess að hinn voru á Teams. Það voru allir sem voru á Teams farnir. Ég satt eins og hálfviti, ekki fyrst og síðasta skipti, þarna inn á fundinum. Ég hélt að þetta var að kynna þetta fyrir mér. Það þó seint í rassinn gripið, þetta er daginn fyrir þingið og þetta er stórt mál sem hefur vakið athygli mínu heimahéraði og ég er búin að lofa að kynna það þar. Þessi vinnubrögð sem hafa verið að þróast hérna inni eru bara til skammar. Það er bara þannig. Þetta gengur ekki svona. Það er allt gjörsamlega á síðustu stundu, það er ekki hægt að hafa neina skoðun á því að ræða, þú verður bara að kaupa þetta eða hafna því. Þú getur ekki haft neina áhrif á það. Hefur engin áhrif á það hvað er að gerast. Af því að þú stendur bara frammi fyrir þessu svona. Sko, og varðandi þetta, ég ætla ekki að fara svona út í smáatriði í þessu, sko. Það er svona skipurit og svona barnaskóla teikningar en fara í skapið á mér. Vegna þess að ég tel að það sem við á að líta á eru þær reglugerðir og reglur sem settar eru. Og ég lærði þá sín tíma að skipurit er afleiðing en ekki orsök. Hún er afleiðing þeirra regluna sem settar eru og hún er teikning af þeim reglum. Þetta hefur þessi aðferðafræði að teikna upp skipurit og smíða svo reglur eftir því oft verið notuð áður. Ég viðurkenni það. Ég oft séð það. Að mér finnst það ekki góð vinnubrögð. En þetta er miklu einfaldara. Það er flókið að skrifa reglur sem að standa. Sko, það er eitt sem að, þetta er allt gott að blessa annað en það, að ég get ekki séð að þurfi 5 manna stjórnarninni. Eitt sem er rökin væri þau, að það væri þá líklegt að því að kjósa þetta hérna kirkjuþingi, að það kemur þá 3 með fullu viti. Og
væri miklu meiri séns. Og ég tek undir það, en ég held nú samt sem áður að þó það væri 3 manna stjórn, að þá væri hægt að finna hérna inni bara alveg hið ágætasta fólk í það. Og við verðum auðvitað, við erum bara, kirkjuþingið eru bara við sem erum hérna. Kirkjan er ekkert veikari eða sterkari en það og við verðum byggja og sætt okkur við það. Og við eigum að bera traust og virðingu fyrir hvert öðru og eigum að treysta hvert öðru til þess að axla ábyrgð. Við höfum engan annan valkost. Það er eitt sem ég ætla að minnast á hérna, því að öll vegferð hefst á einu skrefi. Og ég hef séð það í gegnum tíðina að því að það kom á vefir daginn frá biskupinum á Hólum, talsverð umræða kirkjuráðið gamla. Var stofnað 31 og svo framvegis. Kirkjuráðið var merk stofnun en allar götur til 1. janúar 1998 var það bara ráðgefandi. Það hafði engin völd. Það var ráðgefandi fyrir biskup Íslands. Svo komu völdin 98, kirkjuþingsins. Og þá var kirkjuþingur raunverulega eins konar stjórn. Stýrði fjármálum kirkjunar í rúm 20 ár. Og hver var afraksturinn af því? Það hefur verið sett fram í ritrindri grein sem Dr. Skúli Ólafsson skrifaði. Og ég veit ekki það hvort það er rétt eða rangt, en það kom fram í greininni. Og það eru svo sláandi tölur, ég get ekkert sagt annað en þarna sem þar er, að það hafi verið flætt út úr kirkjunni á þessum áratug 4 milljarðar. Ég veit það ekki. Hvað er rétt og hvað er rangt? En við vitum nú öll að það var hrun hér á Íslandi og það var þrengt að kirkjunni og það eru margar ástæður. Og þá þegar við fórum að þurfa að samþykkja hér á kirkjuþingi að taka ekki það sem við áttum að fá hjá ríkinu og það var alltaf skorið niður og niður, þá lentum við í vítahring í sambandi við viðhald húsnæðis og annars. Þannig að það þarf nú að skoða þetta mjög vel þegar svona er sett fram. En núna vill svo til að það er að snúast við hagur þjóðkirkjunnar. Og það síðasta ári lítur bara mjög vel út. Það er miklu meiri vandi að gæta peninga en afla þeirra. Það get ég alveg sagt ykkur. 70 ára reynslu í þessu. Gekk mjög illa fyrstu 60 ári. En við þurfum að vera á bremsunni alltaf. Og kannski var það svo að á þessum áratug eða frá því að 98 og fram til dagsins í dag, þá er kirkjan eflaust verið að gera meira heldur en hún ræður við. Og ég held að það skipulag sem við erum að renna inn í núna sé gott og ég styð það en hefði viljað sjá 3 manna stjórn. En svo veit ég líka fyrir mig hvað er stjórn. Það er það fyrirbrigði sem að hefur valdið. Stjórnin ræður, en þarna ræður hún engu. Takk fyrir. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og eftir henni talar Elínborg Sturludóttir, síðan Sigurður Grétar Sigurðsson, Gísli Gunnarsson, Margrét Eggertsdóttir og Agnes M. Sigurðardóttir. Endilega gefa merki eða viljið taka til máls fyrir að stytta í. Forseti. Já, þetta er mjög
áhugavert. Mér langar til þess að byrja á því að vekja athygli ykkar á fundargerð framkvæmdanefndar þar sem var tekin ákvörðun það að bæði rekstrarstofa og biskupsstofa skyldi flytja í Borgartún 26 og sameinast þar með og fara að vinna saman á sama stað, verða einn vinnustaður, og Ragnhildur Ásgeirsdóttir og Birgir Gunnarsson hafa tekið það að sér að stýra þessum flutningum og ég hef ekki heyrt annað en að fólk sé bara sátt með þessa ákvörðun, sérstaklega þessa ákvörðun sem að kom héðan frá kirkjuþingi og var ofboðslega sterkur vilji þingsins sem ég heyrði hérna í ræðum og hlustaði að þessi svið væri á sama stað, í sama húsnæði til þess að geta unni betur saman. Og ég bara gerir ráð fyrir að þessi flutningar gangi ljómandi vel með þessu ágæta fólki sem að leiði þessa 2 vinnustaði eins og þeir eru í dag. Ég held að það skipti mjög miklu máli að þegar að flutningarnir fara fram, líklega í maí, að þá séum við ekki ennþá að vasast í einhverju skipritsmálum. Ég held að skipti mjög miklu máli, þó að ég sé ekki sátt við allt sem í þessu plaggi, að við reynum núna öll að segja, ok, ég hefði viljað sjá eitthvað þarna öðruvísi og einhverjir aðrir hefði viljað sjá eitthvað annað öðruvísi, að við reynum núna að róa í sömu átt. Mér til dæmis mannauðsmálin mjög hugleikin og þess vegna ég ofboðslega ánægð með það að mannauðsmálin eru orðin stóðsvið. Að sé ekki bara hugsað mannauðsviðin sé öðru megin eða hinum megin, heldur mannauðsmálin stóðsvið. Og alveg eins eru fjármálin stóðsvið og það kom svo skýrt fram í framsögu Bryndísar Möllu. Og það sem kom líka skýrt fram og við sameinumst að erindi kirkjunnar er þessi kjarni, við erum að boða fagnaðarerindi. Og kannski erum við búin að vera að þvælast með hérna heilugu þrenningu og vasast með hlutverkin, skaparinn, frelsarinn, huggarinn. Við erum bara með mismunandi hlutverk og við erum að reyna að púsla saman mismunandi hlutverkum. Mér langar aðeins varðandi það sem er nýtt í kirkjunni okkar, það sem ég tel stærstu breytinguna hér sem hefur ekki komið fram áður og það er það að við sjáum í skipuritinu biskup Íslands er komin undir kirkjuþing. Þá ríður algjörlega baggamuninn á því að allir séu með hlutverk sitt á hreinu. Og með leyfi forseta þá finnst mér skipta líka máli að hlutverk forseta kirkjuþings sé alveg á hreinu, að við virðum lög í þessu landi þar sem segir að biskup Íslands sé æðsti yfirmaður kirkjunnar og við tölum heiðarlega opið saman það hvert okkar hlutverk er og við tölum líka opið og heiðarlega það þegar að eitthvert okkar er að fara inn á svið sem er ekki okkar. Varðandi kirkjuþing, þá á ég mér það óskheitasta að kirkjuþing fari að vinna í stefnumótunarmálum en ekki að þrátta starfsreglur, breyta 1 eða 2 orðum sem ég er ljómandi góð í því líka eins og við mörg hérna inni að vilja breyta einhverjum örlitlu en að við þurfum að vinna í stefnumótunarmálum. Hvert erum við að stefna? Og síðan í samstarfi við biskup Íslands að stefna og róa í sömu átt vegna þess að við erum öll að þjóna erindinu góða. Mér langar aðeins til þess að fara aðeins inn á þessa stjórn. Mér er í raun og veru alveg sama hvað þetta heitir. Ef allir vita hvað þeir eru að gera, hvert hlutverk þessara stjórnar, kirkjuráðs, framkvæmdanefndar, framkvæmdastjórnar eða hvað sem þetta heitir, ef allir vita hvert hlutverkið er, það er að vera ekki að þvælast fyrir fólkinu sem er að vinna dagsdaglega, heldur sé í raun og veru bara samstarfsaðilar í því að framfylgja ákvörðunum kirkjuþings. Framfylgja ákvörðunum kirkjuþings í fjárhagslegum efnum meðal annars. Þetta kallar kannski bara svolítið öguð vinnubrögð, ég veit það ekki, og við verðum bara að hjálpast að við það. Eins og ég segi, ég ætla ekki að gera það að einhverjum ásendingarsteini, en við þurfum algjörlega að skilja hvað það þýðir að kirkjuþing er þarna á þessum stað og biskup Íslands sé komin þarna undir kirkjuþing. Það þýðir ekki að kirkjuþing sé yfirmaður biskup Íslands, í mínum huga allavega.
ef við skiljum það þannig öll, þá er ég alveg róleg. Ég held að við hljótum að gera það vegna þess að við erum með landslög sem segja það. Og ég vona svo sannarlega, þó að eins og ég segi, ég ætla ekki að fara inn í það sem ég vildi hafa öðruvísi, þá var ég að tala gegn því sem ég er að reyna að tala núna, að við reynum að vera búin með þessi mál þegar að nýr biskup tekur við. Fyrsta lagi þegar flutningar fara fram og svo þegar nýr biskup tekur við. Og við reynum að skapa öryggi í huga og hjarta alls starfsfólks kirkjunnar, alveg sama hvar þau eru. Takk. Til máls tekur Elínborg Sturludóttir og eftir henni talar Sigurður Grétar Sigurðsson og síðan Gísli Gunnarsson, vígslubiskup. Forseti, að gefnu tilefni þá vil ég fagna þeirri vinnu sem hefur farið hér fram og mig langar til að þakka alveg sérstaklega fólkinu sem að koma að því að ná þessu saman og lagði þar hönd að plóg. Og eins og við öll vitum þá er hér ákveðna málamiðlun að ræða og eins og Einar sagði áðan þá er það bara þannig að það fær enginn alltaf allt sem hann vill og ég er einmitt ein af þeim sem að mun ekki með þessu fá allt það sem hugur minn stóð til og þannig er það bara í lífinu, við fáum ekki allt sem við viljum. Og ég vil líka taka undir með Einari það hversu mikilvæg samstaðan er í þessu máli og hér er ákveðið tækifæri fyrir kirkjuþing til þess að sýna samstöðu, til þess að snúa bökum saman og ég held að það sé alveg gríðarlega mikilvægt að við núna á þessum tímapunkti sem erum hér, höfum verið valin til að vera á þessu kirkjuþingi, að við förum fyrir í því að stuðla að friði og sátt á kirkjuþinginu og þar með í kirkjunni allri. Það eru mjög mikilvæg skilaboð frá kirkjuþinginu að við drögum úr þeim átökum sem hafa verið þetta mál og sem hafa verið okkur erfið og neikvæð fyrir í raun og veru alla þjóðkirkjuna. Hér í þessari tillögu er verið að skerpa á hlutverki og ábyrgð sem skiptir mjög miklu máli og það er líka mjög mikilvægt að það sé algjörlega á hreinu hvernig fjárhagslegum hlutum er haldið til haga og hvernig þeim er háttað. Og ég tek undir það sjónarmið sem að Arna setti fram hérna áðan að það er mjög mikilvægt að nýr biskup viti að hverju hann gengur og það er nefnilega þannig að alltaf þegar nýr biskup er valinn að þá fylgir því, hvað getur maður sagt, ákveðin vorþytur fyrir þjóðkirkjuna, það er svona nýtt upphaf og mér finnst það mikilvægt vegna þess að það er ákveðin, svona það er jákvæðinni sem fylgir því vonandi þegar nýr biskup verður valinn að það er mjög mikilvægt að það sé ekki fyrir höndum einhver átök skipulagsmál kirkjunnar eftir að biskup tekur við til starfa. Þannig að til þess að biskupun geti notið ákveðina hveitibrauðsdaga þá verðum við að vera búin að ná fram sáttum hér hvernig skipulag kirkjunnar er best fyrir komið. Núna er ákveðið lag til þess að snúa bökum saman og þar hefur kirkjuþingi hlutverki að gegna, þar hafa vígðir þjónar hlutverki að gegna og þar hefur öll stoð svið kirkjunnar hlutverki að gegna til þess að við öll sem að vinnum á vettvangi kirkjunnar leggjum hönd á plóg til þess að þjóna fagnaðarerindinu til blessunar fyrir Guðs kristni í þessu landi. Takk fyrir. Til máls tekur Sigurður Grétar Sigurðsson og eftir honum talar Gísli Gunnarsson og síðan Margrét Eggertsdóttir. Hver svona bráðum að loka mælendaskrá? Já, forseti og kæru félagar. Elínborg sagði nú ýmislegt af því sem ég vildi segja en ég ætla líka einmitt að fá að fagna þessari vinnu. Og mér finnst alveg rosalega sterkt að öll löggjafarnefndin skrifar undir þetta og ég veit að það voru og síðan fólki sem úr öðrum nefndum sem kom að þessari vinnu og ég þykist alveg vita að það
það liggur þetta mjög mikil vinna og mörg samtöl og margar speglanir og örugglega núningur að baki þessari niðurstöðu. Og mér finnst svona, sko, það sem að ég sjálfur hafði svona allavega mestan hug á eða svona óttaði kannski mest, minnst þessi málamiðlun, þessi lending ná bara öllum þeim megin línum. Kirkjuþingið hefur sína ábyrgð og sitt vald. Stjórnin, áður framkvæmdanefnd, það er verið að skerpa svona ákveðna hluti sem að í ljós koma voru kannski bara ákveðna agnúar á. Og mér finnst þetta svona skerpa það svolítið. Það var notað orðið hérna stjórn saman sem vald, já, en valdi fylgir líka ábyrgð. Þetta hangir svolítið saman. Stjórnin er í umboði þingsins, sem að er þessi hópur sem hingað er kjörinn, og hvort það eru 3 eða 5, það er í sjálfu sér ekkert stórt mál í mínum huga. Hvoru tveggja hefur sína kosti og sína galla. Það er eitt sem kemur í greinargerðinni, það er að gætt sé að kynja hlutföllum. Það er auðvitað bara mjög eðlilegt, en það gæti verið líka mikilvægt að ræða það varðandi útfærslu á kosningunni í stjórnina, að það sé þá bara svolítið á hreinu að hvernig þingið ætlar að hafa það. Þarf að kjósa svo marga karla og svo margar konur eða sko, því það má líka heldur ekki sko fara að þrengja of alla valkostina, skiljiði, að þetta sé nánast bara gangi sjálfkrafa fyrir sig. Þetta þarf að hugsa svolítið, því að það þarf að lenda þessu auðvitað í sátt, og það kom svo sem fram með þetta skjal hérna, þetta væri lifandi, og ég held að það sé ekkit óeðlilegt að reynslan þarf svolítið að kannski leiði ljós, hvort að einhverjir kassar eiga meira heima hér eða þar, eða hvort að fjölga fyrir kössum. Það þarf ekki að trufla skipuritið, síður en svo. Arnfríður hafði miklar áhyggjur af fullorðinsfræðslumálunum. Mér finnst mjög eðlilegt svo sem það komið þarna með barna- og æskulýðsstarf, því það hefur náttúrulega í bara svo mörg ár verið talað um að það þarf að gera því hærra undir höfði, en það er mjög margt í kirkjunni sem að þyrfti að lyftast meira, en fræðslum á fullorðina falla undir marga af þessum kössum og svo framvegis. Þannig að í stuttu máli til að draga saman, ég fagna þessari vinnu og vona að við náum að lenda þessu máli bara í núna þessa helgi. Til máls tekur Gísli Gunnarsson vígslubiskup, og eftir honum talar Margrét Eggertsdóttir og síðan Agnes M. Sigurðardóttir biskup. Og orðið er enn laust, en ég fer svona alveg að loka mælendaskrá. Forseti, ég vil þakka séra Bryndísi Möllu fyrir hennar forsögu í málinu og þá vinnu sem hefur verið lögð í þetta mál, og ég held að mörgu leyti séum við að svona komast að samkomulagi það hvernig við viljum hafa þetta. Það hefur aðeins komið hér til umræðu pistill sem ég skrifaði á Facebook, og þar sem ekki eru allir kirkjuþingsfulltrúar á Feysinn og ekki allir vinir mínir þar heldur, þá ætla ég aðeins svona tæpa á nokkrum atriðum úr því sem þar kom fram, styttri útgáfu. En þar segi ég að í lögum stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar frá 1996 að þá var ítarlega fjallað kirkjuráð. Það var í 4 greinum sem var fjallað kirkjuráð og hvað hlutverk þess væri. Og aðeins til að rifja upp söguna, þá var það samþykkt 13. júní 2021, þá samþykkti Alþingi ný lög þjóðkirkjuna, sem við flest höfum verið unnum að í alllangan tíma. Og í þessum nýju lögum er hvergi minnst á kirkjuráð, og kirkjuráð síðan lagt niður í framhald af því að lögin tóku gildi þann 1. júlí árið 2021. Og þar með var lokið 90 ára sögu kirkjuráðs. En lög kirkjuráð voru samþykkt á Alþingi þann 9. júní árið 1931 og gjörð kunn af þáverandi konungi okkar Íslendinga, Kristjáni X. Þessi samþykkt átti sér nokkuð langan aðdraganda sem ekki verður rakinn hér,
En árið 1930 bar menntamálanefnd neðri deildar fram á Alþingi frumvarp kirkjuráð og var flutningsmaður Magnús Jónsson dósent. Kirkjuráð átti umfram allt að vinna að eflingu íslenska kristni og styðja trúar- og menningaráhrifum þjóðarinnar. Samkvæmt frumvarpinu átti kirkjuráð að vera skipað 5 mönnum, biskupi Íslands sem yrði sjálfkjörinn forseti og 4 guðfræðingum sem kosnir væru af prestum og kennurum guðfræðideildar. Biskupi Íslands, dóttur Jóni Helgasyni, var sent frumvarpið til athugunar og virtist hann ekki hafa mikinn áhuga fyrir stofnun kirkjuráðs og taldi ekki brýna þörf á lagasetningu þess efnis. En 1931 kom frumvarpið aftur fyrir þingið og fékk þá allmikla umræðu og þótti mönnum eðlilegt að leikmenn skipuðu einnig kirkjuráð og var það niðurstaðan að kirkjuráð var skipað þannig að það var sem sagt biskup Íslands, 2 guðfræðingar og 2 leikmenn kosnir á héraðsfundum. Og þessi skipan fulltrúa í kirkjuráð hélt allar götur síðan í 90 ára sögu ráðsins, þó það hafi breyst í áranna rás hvernig fulltrúa voru kosnir og af hverju. Þannig er saga kirkjuráðs mun lengri en kirkjuþings, en kirkjuþing kom ekki til sögunar fyrir en löngu síðar eða árið 1957. Samkvæmt tillögu löggjafarnefndar sem hér liggur fyrir er lagt til að sett verði á laggirnar 5 manna stjórn þjóðkirkjunnar, 3 leikmenn, 2 vígðir. Endurspegla það vissulega hlutfall vígðra og óvígðra á kirkjuþingi, þar sem leikmenn eru í meirihluta eða 17 og vígðir 12. Ég tel enga ástæðu til þess að kasta orðinu kirkjuráð fyrir róða og taka upp orðið stjórn í staðinn. Ekki á kirkjuráð aðeins langa hefð í sögu kirkjunar, heldur lýsir það mun betur hlutverki þessara nefndar kirkjuþings en stjórn. Gert er ráð fyrir 5 manna stjórn, það er segja sami fjöldi og var í kirkjuráð allt frá upphafi. Ég tel nóg sé að kirkjuráð sé skipað 3 fulltrúum, enda mun ódýrara en að hafa 5 í ráðinu. Hins vegar finnst mér eðlilegt að biskup Íslands og framkvæmdastjóri rekstrarstofu sitji í kirkjuráðsfundi með málfrelsi og tillögurétt. Tel ég það nauðsyn til þess að skapa samfell og skilning og að teknar séu upplýstar ákvarðanir þar sem sjónarmið rekstrar og þjónustu kirkjunar falli saman. Og þetta var nú svona megin inntakið í þessum pistli sem endaði með þessum orðum. Mín tillaga er því þessi: kirkjuráð verði skipað 3 fulltrúum, 1 vígðum og 2 leikum. Auk þeirra sitji í kirkjuráðsfundi biskup Íslands og framkvæmdastjóri rekstrarstofu. Og þegar þetta var ritað, þá var svo sem ekki komin fram þessi tillaga eins og hún er orðuð nú í dag. Og ég tel að hún sé betri en sú sem ég heyrði svona ávinning af í upphafi. Það er talað um sátt og samstöðu, að það hafi náð sátt um þetta. Og þá spyr ég sátt hverra, því að þetta virðist ekki að veri rætt í öðrum nefndum en löggjafarnefndinni. Og ég bara leiðrétti mig ef það Steindór var, það kom hér fram áðan að ég er að vísa til þess, ég er ekki að fullyrða annað. Og við þurfum vissulega að ná líka sátt á þinginu því að löggjafarnefndin er nú bara 1/3 þingfulltrúa. Og ég velti fyrir mér af hverju það stendur í greinargerðinni að biskup hafi rétt og ber skyldu, sem ég skil nú ekki alveg að hann bæði hefur rétt og ber skyldu, ég myndi frekar segja bara skal sitja, stjórnarfundi þjóðkirkjunnar. Ég hefði frekar vilja hafa þetta inn í þingsályktuninni heldur inn í greinargerðinni, þannig að það væri alveg ljóst, og spyr af hverju er það ekki inn í þingsályktuninni. Og ég svona er að velta fyrir með þessu orði stjórn. Steindór spurði hér áðan, hvað er stjórn? Jú, stjórn er nú yfirleitt það apparat sem ræður, stjórnin ræður. En við erum nýbúin að breyta lögum þannig að kirkjuþing er æðsta stjórnvald kirkjunar og hefur fjárstjórnarvaldið sem kirkjuráð hafði áður. Þannig að þetta eru orðnar töluverðar breytingar
Og þess vegna finnst mér svona dálítið skrýtið að við séum farin að tala um stjórn kirkjunnar sem einhver hópur sem er svona þarna á milli. Þannig ég er ennþá á því að við eigum að nota þetta 90 ára gamla orð, kirkjuráð, og þar erum við líka það er svona sem til dæmis er víða á Norðurlöndum, systurkirkjurnar eins og við köllum, þar er þetta orð notað, kirkjuráð, það er ekki notað stjórn, og yfirleitt í kirkjunni er þetta orð stjórn, þetta er alltaf fjarlægt, við höfum ekki verið að nota þetta í kirkjunni, stjórn. Og þess vegna er ég ennþá á því að við eigum að þetta eigi að heita kirkjuráð, því að nú eru sem sagt reglurnar breyttar. Þetta er ekki samskonar kirkjuráð og var, og ég skil vel að fólk vilji svona ýta þessu orði dálítið til hliðar út af þessum breytingum. En þrátt fyrir alla samstöðu, þá ætla ég að leyfa mér að koma með breytingartillögu, og ég er nú fallinn frá því að vera að hafa áhyggjur að hvort að það verði 5 eða 3, ég held að það kannski breyti ekki öllu, en ég kem með þá breytingartillögu að í stað orðsins stjórn komi kirkjuráð, og þá getur þingið bara kosið það, og svo notum við það orð sem fleiri vilja. Takk fyrir. Það þarf að koma skrifleg tillaga. Til máls tekur Margrét Eggertsdóttir og eftir henni talar Agnes M. Sigurðardóttir, síðan Kristján Björnsson, Árni Helgason, Guðni Már Harðarson, Berglind Hönnudóttir og Bryndís Malla mun ljúka. Svo ef einhver, Stefán, og bara 1, 2 og 3, annars bara loka ég mælendaskrá núna. Þá er Stefán Magnússon bættist við. Gjörðu svo vel, Margrét. Forseti, ég vil bara byrja á því að segja að þetta mál var á forstöðu löggjafarnefndar, ekki annarra nefnda, en þetta var rætt í fjárhagsnefndinni þó að það var ekki rætt eftir að þessi niðurstaða væri komin. Við treystum fólki til þess að fara á stað og leita hófana eins og sagt var og vita hvort hægt var að koma einhverjum sáttum á og treystum því. Mér fannst gott að finna það að þarna var fólk við treystum því og bara það fékk að vinna eins og það taldi best en leið okkur að fylgjast með. Og það er gott að finna að því við tölum traust áðan. Ég er svo Steindór, mér leiðast þessir kassar þarna, þessir. En ég veit ekki, ég tala nú bara sem kona, að þegar ég sá þetta, þá var sátt í mínu hjarta. Og þetta er eitthvað rétt í mínum huga. Þannig að mér finnst að við erum búin að tala svo mikið þessi skipulagsmál, við erum búin að velta þeim fram og tilbaka og rífast þau aftur og baka og áfram. Við getum alltaf breytt, við getum alltaf tekið upp þráðina nýju. Mér finnst mjög gott að geta lagt þetta bara til hliðar og sagt, já, þetta er gott núna og svo tökum við það upp seinna, ef við þurfum á að halda. Það er gott að horfa tilbaka og vita hvernig hlutinni voru, hvernig þið voru góðir, það er mjög gott, en við erum hér og nú og svona er þetta núna og mér langar að þakka þessu frábæra fólki sem að tók að sér þetta verkefni að ná þessari niðurstöðu. Það var ekki létt verk. Takk. Til máls tekur Agnes M. Sigurðardóttir biskup og eftir henni talar Kristján Björnsson vígslubiskup og síðan Árni Helgason. Forseti, ég þakka fyrir vinnuna sem hér hefur farið fram og vona að þessi niðurstaða verði samþykkt hér. Það vantar náttúrulega inn í þessa kassa þarna eins og það er hvorki talað söngmálastjóran í tónskólan til dæmis og kannski eitthvað fleira, ég veit það ekki. Ég sé hins vegar ekki mikla breytingu frá því sem verið hefur í minni tíð vegna þess að kirkjuþingi samþykkti alltaf ársreikningana og fól 4 fulltrúum kirkjuþingsins
að fylgja eftir samþykktum kirkjuþings og það hét kirkjuráð á þeim tíma. Og mér finnst ágætt að það gamla orð haldi bara áfram að heita það. Og hins vegar og ég þakka sérstaklega Bryndísi Möllu því að hún er heiðarleg og hún er hreinskiptin og hún talar við mig en ekki mig. Og það er talað hér ábyrga fjármálastýringu og ég hef verið sökuð það að eyða og spæna fjármunum kirkjunnar í grein sem hefur verið borin út í fjölmiðla og mér hefur verið bent á því að ég fylgist ekki svo vel með öllu sem gerist út í feltinu og mér þykir það mjög miður að það sé verið að skrifa svona og maður sé ekki gefið kostur á að verja sig og það mun ég ekki gera hér. Hins vegar, ég hef verið sökuð það að vilja ekki breytingar, ég afneita því, ég vil breytingar en ég vil ekki að breytingarnar séu keyrðar í gegn með ofbeldi. Það hefur verið talað traust, jákvæðni og gleði og ég vona bara í framtíðinni geti það orðið þannig hjá kirkjuþingi og öllum þeir sem starfa í kirkjunni að hér ríki traust og hér geti fólk verið glatt og jákvætt. Og þetta snýst allt eins og marg er búið að taka fram hér í framsöguræðu Bryndísar Möllu, þetta snýst allt boðun fagnaðarerindisins í orði og verki og þess vegna lét ég hirðisbréfið mitt heita það í orði og verki. Það er talað að síðasta ári líti mjög vel út. Hverju voru mínusarnir í fjármáli kirkjunnar? Þeir voru í kirkjumálasjóði sem sá fasteignirnar. Fasteignirnar voru dýrar. Ég neita því að ég hafi farið yfir fjármál sem að mér hefur verið úthlutað til þess að byggja þjónustuna í kirkjuna. Við í kirkjuráðinu, við fórum gaumgæfilega yfir það að fara ekki yfir þau stöðugildi sem við höfum leyfi fyrir, samkvæmt samningi við ríkið, í því kerfi sem þar var. Og ég vil sérstaklega þakka starfsfólkinu á þjónustumiðstöðinni, biskupsstofu og rekstrarstofu fyrir það að ársreikningurinn kemur svona vel út núna, miklu betur en búist var við. Það er fyrst og fremst starfsfólkinu að þakka og engum öðrum sem hefur mánaðarlega farið yfir og passað upp á að ekki væri farið yfir fjárheimildir og reynt að púsla svo saman að við þurfum ekki að borga meira en við þurfum að gera. Með því til dæmis að setja fólk án auglýsinga, fólk sem er á launaskrá hjá okkur og svo framvegis. Það hefur ekkert verið vinsælt út í feltinu að sjálfsögðu. Fólki vil velja. Þið viljið skera niður á kirkjuþinginu en leið og vantar presti á ykkar svæði, þá viljið þið fá prestinn, þó þess ekki til fjármagn fyrir því, til dæmis. Og já, þetta vil ég nú aðalega segja og ég vona og bið að kirkjuþingi standi undir því trausti sem ykkur er sýnt með því að vera kosin hingað og að ykkur er treyst fyrir þessu og ég legg áherslu á það að breytingin er ekkert mjög mikil í þessu skipuriti með það sem hefur viðgengist í kirkjunni þegar hitt var. Það voru alltaf fulltrúar frá kirkjuþingi sem voru í nefnd sem fylgdust með og þeir voru meirihluta í kirkjuráði, eins og við vitum. En ég bara vona og bið og veit að með Guðs hjálp þá myndi allt blessast vel og kirkjan á blómlega framtíð fyrir höndum. Og skipuriti hér er byggt á fjárhagsskipuriti og þess vegna er biskupinn undir kirkjuþingi, að mínu viti. Takk. Til máls tekur Kristján Björnsson, vígslubiskup, og eftir honum talar Árni Helgason og síðan Guðni Már Harðarson og ég hef lokað mælendaskrá. Forseti, það var gott að fá svona plagg sem ekki bara teikning á skipulagi kirkjunar heldur stefnumarkandi í raun og veru. Þannig að það er ljóst að það þarf að laga allmargar reglur í kirkjunni að þeirri stefnu sem er mörkuð hér. Og ég bið bara kirkjuþing að skoða það. Það er eitt sem að ég rek augun í sambandi við kassanum biskupinn. Þar segir að í lögunum að biskup fer með yfirstjórn þjóðkirkjunar eftir því sem að kirkjuþing mæli nánar fyrir.
Nú hefur kirkjuþing ekki lagt fram starfsreglur biskup Íslands og hefur ekki samþykkt það og hefur ekki sett nánari reglur hlutverk og stöðu biskups Íslands eftir þessu lagaákvæði. En það kemur hér fram núna í þessum kassa að það er búið að mínu viti svona kannski að þrengja þetta svolítið og þar segir að hann sé yfirmaður eða fari með yfirstjórn í kennimannlegum efnum. Þannig að þá er allt í einu farið að þrengja þetta þar. Og ég bið ykkur bara að skoða þetta í framhaldi af þessu og svo þarf auðvitað að miða við þetta mikla hlutverk og þessa nýju skipan sem auðvitað eins og biskup Agnes kom aðeins inn á að auðvitað bara nánast eins og skipulagið í dag. En þá þarf að þróa biskupafund, þá þarf að laga hann að því að hann þarf að verða ráð biskups. Nú, varðandi stjórnina, að þá vil ég aðeins nefna það að sama hvað hún heitir, að þá sko sóknarnefnd miklu fallegra orð heldur einhver stjórn. Ég var í kirkjuráði lengi og við auðvitað vorum í grunninn yfirstjórn kirkjunar, sem sagt með á settum fundi kirkjuráðs, en ekkert út fyrir það. En það var sem betur fyrir hvergi skrifa, það stóð hvergi yfirstjórn þjóðkirkjunar. Kirkjuráð mjög fallegt orð og lýsir samráði. Ég vil vekja athygli á einu varðandi stjórnina hérna eins og hún komin núna eftir samráði og það að 5 manna stjórn á þessu litla kirkjuþingi. Þetta pínlítið kirkjuþing miðað við það að hafa 5 manna framkvæmdastjórn ef hún bara kosin hér inni. Þetta atkvæðahalli á kirkjuþingi og ég vil biðja ykkur að skoða forsendur fyrir fjölgun á kirkjuþingi var einmitt vegna þess að kirkjuráð var nánast einrátt á kirkjuþinginu og ég upplifði það algjörlega sjálfur í þeirri stöðu. Og eftir að kirkjuráð var á sínum tíma komið með starfshópa undir sig og formenn nefnda störfuðu með kirkjuráði í samráðsnefndum og stjórnum, að þá var sko yfirgnæfandi meirihluti búinn að afgreiða öll mál áður en koma kirkjuþinginu. Þetta er svona lýðræðishalli og ég bið ykkur að skoða það og þetta var forsendan á sínu tíma fyrir fjölgun á kirkjuþingi, stóra fjölgun. Sem sagt með þessu ákvæði að hafa 5 manna stjórn kjörna, skipaða bara kirkjuþingsfulltrúum, að þá veikir það mjög vald kirkjuþings til ákvarðanatöku, þrengir það. Og þá væri mjög snjallt að bregðast við því á annarkvort veginn, annarkvort að fækka niður í 3 eða að segja að minnst kosti 3 af þeim skuli vera kjörnir á kirkjuþingi eða minnka þetta ógnarvald inn á þessu litla kirkjuþingi. Og vegna þess að framkvæmdasýslan á að vera undir kirkjuþingi samkvæmt skipuritinu, bara vekja athygli á því eins og undir aðalfundi. Nú, ég mátti bara til með að nefna þetta hér og hvet sér líka til þess að verði sett inn ákvæði þegar kemur að þessari framkvæmdastjórn eða yfirstjórn eða kirkjuráði að formaður geti aldrei orðið vígður maður. Nú svo það má alveg deila sko hvar kassi biskups Íslands af því að þetta sko kirkjuþing hefur til dæmis ekki sett reglur hlutverk og stöðu biskups. Það að segja, kirkjuþing hefur ekki hlutast til hvað biskup að gera og þar af leiðandi ekki búið að setja reglur hann, þannig að þann hátt ætti hann ekkert að vera undir kirkjuþingi, en neðar. Og svo þetta kannski fyrst og fremst fjármálagslegs eðlis og þetta fjármálaflæði og framkvæmdaflæði í raun og veru. En biskup heldur ekki kjörinn af kirkjuþingi. Á þann hátt ætti að vera á öðrum stað kassi biskups heldur en stjórnarinnar. Nú, svo alveg svo hárrétt hjá doktor Arnfríði eins og ævinlega en ég bara mig langaði til að vekja athygli og þegar hún vekur athygli á þessu vandamesta og mikilvægasta hlutverki kirkjunar, fræðslumálin og önnur mál sem í neðri kössunum, þá vil ég bara segja að ef við skoðum þetta skipurit, þá öll mikilvægastu og vandamestu verkefni kirkjunar, viðfangsefni
í þjónustunni eru í neðstu kössunum. Við skulum bara horfa þannig á þetta skipurit. Þarna vantar auðvitað hjálparstarf og kristniboð og sem grundvöllur og líkt á fræðslan og tónlistin. Það er búið að benda á það. Sáttin sem að talaður hérna það er auðvitað þakkarefni að fólk sammælist eitthvað. Það er góðu tónn. Það er mjög fínn tónn í kirkjunni. En þá er það mjög nauðsynlegt að við berum það saman við sjálfa mælisnúruna sem þá ritningin og skilningur okkar á hver okkar kirkjusýn og svo úttektir guðfræðilegar á því hvert við erum að stefna og svo samanburður við systurkirkjurnar. Þetta er gríðarlega mikilvægt fyrst við erum að sættast á eitthvað sem er væntanlega einhvers konar málamiðlun út frá því hvernig við hugsum hér. Og það er dálítið hættulegt þegar kemur að kenningu og þegar kemur að skipulagi og þegar kemur að kirkjusýn, guðfræði kirkjuna sem slíkrar. Þetta bara skora á ykkur að skoða þetta vel við nánari útfærslu, vegna þess að nánari útfærsla hlýtur að koma þá fram í endurskoðun á þeim starfsreglum sem þarf að breyta miða við þetta stefnumarkandi skipulag. Og svo langar mig svona til að því að við að vera glöð líka, að þá langar mig til að benda á það að kirkjusýn og kirkjuskilningi Ágústínusar kirkjuföður hefur svona í gegnum tíðina verið best lýst með hringjum og mengjum, hvernig þau mætast og deila með hluta verksviðum sínum og hlutverkum. Þannig að mengin skarast og þessi kirkjusýn henni hefur verið best lýst með svoleiðis hringjum og mengjum frekar en kössum. Þannig að það er bara svona, hvað maður að segja, hönnunarlegt atriði. En takk fyrir þetta. Til máls tekur Árni Helgason og eftir honum tala Guðni Már Harðarson og síðan Berglind Hönnudóttir og Stefán Magnússon og síðan framsögumaður. Forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrir þetta mál sem að lagt hérna fram. Ég veit að það hefur farið fram mikil vinna við það að ná þessu saman, þar sem að voru 2 mál á síðasta fundi þingsins sem að voru, eins og ég sagði þá, það var mjög margir snertifletir á þeim en það var töluverður mismunur líka. Og ég vil segja það strax, ég er afar sáttur við þessa niðurstöðu. Það eru auðvitað ekki allt þar sem maður myndi vilja sjá, en það er aldrei þannig þegar menn ná sameiginlegri niðurstöðu. Og þess vegna vil ég þakka löggjafarnefndinni og þeim aðilum öðrum sem lögðu á sig mikla vinnu til þess að ná þessari niðurstöðu. Ég held að bæði þessi flutningur á rekstrarstofu og biskupsstofu á nýjan stað og samþykkt þessa máls sé mjög mikilvæg áður en að nýr biskup tekur til starfa. Að hann gangi inn í það umhverfi sem að við viljum sjá til framtíðar og við séum að vinna að því að þetta sé ein heild sem að starfi vel saman og undir þessu skipuriti. Og ég vil benda á að í mínum huga þá er þetta fyrst og fremst fjárhagslegt skipulag. Það er að segja að það er verið að sýna það hvernig fjármunum er stýrt þarna. Ég ætla ekki að taka þátt í einhverju guðfræðilegri umræðu hvar kassi biskups á að vera. Mér finnst það að vera svolítið önnur umræða. Síðan er þetta með fjölda stjórnarmannanna, því að menn hafa nefnt þetta hérna, það var auðvitað alveg ljóst að ég er mörgulega til sammála því að það hefði dugað að hafa 3, en mér dettur ekki í hug að setja mig upp á móti því séu 5 til þess að tryggja það að þetta mál fái framgang. Það kostar okkur aðeins meira, við vitum það, og það var partur af þeim rökum sem við höfðum fyrir því yrðu 3 en ekki 5, en ég held að minnst þú veist ég get lifað við það og svo eins og bent hefur verið á þá má endurskoða það síðan þegar framlíða stundir. En fyrst og fremst finnst mér að hér hafi farið fram góð vinna og þetta sé góð niðurstaða. Síðan langar mig aðeins í sambandi við skipuriti aftur að sko það sem að ég
ég hef aldrei séð þetta þannig að það séu einhverjir sko 2 armar í sjálfu sig, þar að segja að þetta eru starfsstöðvar þarna, en við megum ekki gleyma því að allt okkar starf beinist að boðun fagnaðarerindisins. Allt þetta fjármálavafstur sem að við sem kirkjuþing erum að taka þátt í og rekstrarstofa er að sinna, hún beinist að því. Það beinist að því að styðja biskup í sínu starfi og presta og djákna og allt starfsfólk. Þannig að ég hef aldrei séð þetta sem einhverja 2 aðskilda þætti. Þetta er bara ein samofin heild. En við þurfum eins og það að hafa ákveðið skipurit á því til að vita hvernig þetta á að ganga fyrir sig. Og þetta skipurit eins og er núna, þetta er að sjálfsögðu byggist að miklu leyti á 7. málinu sem var samþykkt á sínum tíma og síðan vinnu þeirra nefndar sem var skipuð til þess að ræða þessi skipulagsmál og skilaði góðri skýrslu og síðan tekur þetta málamiðlunarferli við og menn komast að þessari niðurstöðu og sem að ég tel að sé mjög góð. Stjórnræður, sagði Steindór, auðvitað gerur hún það að vissu leyti en þó aðeins innan marka þess sem að kirkjuþing hefur samþykkt. Stjórnin getur ekkert farið út fyrir það sem að kirkjuþing hefur samþykkt. Það er mikil misskilningur ef menn halda það. Og ég vil bara að það sé algjörlega skýrt. Stjórn hefur ekki slíkar heimildir. Þannig að ég sé ekki og varðandi hvort það heitir stjórn eða ráð eða nefnd eða hvað, mér finnst það ekki skipta máli. Ég vil bara vera hreinskilinn með það. Og ég er sammála Gísla í því að það er þá bara kirkjuþing sem ákveður hvaða nafn menn velja á þetta. Ég finnst eðlilegt að kalla þetta stjórn sem fer með vald kirkjuþings á milli þinga og mundi styðja það. Og til þess að sýna þá samstöðu sem ég hef með þessu máli og mínir samflutningsmenn á 21. málinu, þá drögum við það tilbaka. Til máls tekur Guðni Már Harðarson, eftir honum tala Berglind Hönnudóttir og síðan Stefán Magnússon. Forseti, þegar ég og konan mín erum ekki alltaf sammála, eins og stundum gerir, þá gerðist það einu sinni, við vorum einlæglega á sitt hvoru skoðuninni og þá sagði hún við mig: þetta gengur ekki, Guðni, nú verðum við að komast að sameiginlegri niðurstöðu sem ég er sátt við. Og svo hló hún af því hún fattaði eiginlega hvað hún hafði sagt. En við notum þetta stundum sem svona, þegar við erum ekki sammála, já, nú þarf bara að komast að niðurstöðu sem ég er sátt við. Og ég ætla að gleðja þingið með því að hér er komið niðurstaða sem ég er sáttur við. Sameiginleg. En þó vil ég aðeins, að því að mér langar líka, ég bind líka vonir við að þetta skipurit, það hafa farið frá því að við tókum við sem kirkjuþing margar tilfinningar og mikil tími í að komast hingað. Ég vona þá og bind vonir og þess vegna er ég sáttur við þetta, að ég held að þá getum við ítt þessu svolítið baki. Þetta er skipuritið vegna sem ég fann svo gott sem Bjarni Snæholm sagði þegar hann kom og þau voru að kynna skýrsluna. Hann sagði: skipurit þarf alltaf að vera hafið yfir persónur og leikendur hverju sinni og virka sama hver situr hvar. Og ég held að þetta gerir það og það er mjög mikið tækifæri fyrir biskup sem að verður kosinn af 2500 þjónum kirkjunar að koma inn í, eins og hér hefur talað svona nýtt landslag þar sem þetta er að baki. Og ég vil samt líka taka aðeins fram að því að við þurfum að framfylgja það sem ákvörðunum kirkjuþings. Það er það sem er búið að vera að tala um það. Stjórnin á ekki að gera neitt annað en á milli þinga sjá til þess að ákvarðanir og stefnur kirkjuþings sé framfylgt. Þetta er ekki eitthvað svona ég ætla að fara því ég er í stjórn og gera eitthvað í þvert eins og nokkrir er búin að tala um hérna. Ég vil ítreka það. Ég get líka tekið undir, þess vegna sé ég ekki ástæðu fyrir að hafa fleiri en 3, ekki síst af því að við þurfum að fara vel með peningana þó að, og ég líka
núverandi skipulag, og áttum okkur að því, frá því að við tókum við sem kirkjuþing og reyndar árið þarna á undan, frá því að það var breytt yfir með sjöundamáli, þá hefur snúist frá því að vera 300 milljónir í mínus yfir í 160 pluss. Það hefur verið rosalegur viðsnúningur og það er búið að vera svo frábært starf sem að biskup Íslands, biskupsstofa, rekstrarstofa og rekstrarstofustjóri hafa unnið til þess að við séum komin hingað. Við megum samt ekki vera værukær og ætla að fara að nota peninga að óþörfu. Og ég sakna þess aðeins að það er reyndar inn á netinu, það má nefnilega ekki samkvæmt starfsreglum setja mál fram nema kostnaður liggi fyrir. Hann er, en hann hefur ekki verið ræddur hérna, hann er að færa þá kostnað kirkjuþings upp úr 105,5 milljónum í 110 ef við ætlum að bæta þessu við. Í mínum huga eru það mikli peningar. Arnfríður talaði hvað við verðum að fara að skoða betur fræðslumálin. Allt í lagi, ég ætla ekki að fara eitthvað gegn því að það verði 5, en ef það kostar 5,5 milljónir, þá vil ég benda á það að það er fjórðungur af því sem fræðslusvið hefur úr að spila. Fjórðungur. Bara þessi litla ákvörðun. En ég treysti því líka að ég vil frekar bara beina því til forseta og forsætisnefndar, því að þú sagðir að fyrstu 60 árin hefur verið erfið hjá þér í fjármálum, en síðustu 10 hafa verið góð, og ég held að þau hafa bara alltaf verið góð hjá Drífu. Ég vil hvetja ykkur til þess að finna leiðir til þess að þessi aukning upp á 5 og stjórnarnir, að við getum tekið hann annars staðar úr kostnaði kirkjuþings. Ég held bara og ætla að fela ykkur það, því mér finnst ekki skynsamlegt við séum að fara kalla til fjárhagsnefnd og þá stjórnina eða kirkjuráðið sem er núna, eins og starfsreglur segja, til þess að auka 5 milljónir það sem þarf að setja í kirkjuþing. Því það er ekki hægt að auka þetta nema að kalla þessa aðila formlega saman. Þannig eru reglurnar okkar. Ég held bara við getum aðeins á þessu ári minnka kostnaði við kirkjuþing, alltaf með það markmiði að fara lengra í fræðslunni og því sem að kirkjan stendur fyrir að boða fagnaðarerindið Jesú Krist. En takk fyrir að finna sátt sem ég er sáttur við. Til máls tekur Berglind Hönnudóttir og eftir henni talar Stefán Magnússon og síðan Bryndís Malla Elídóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla að koma með frekar svona kunnulegan punkt. Mér langar að benda á það að miða við það sem að kirkjuþing hefur áður samþykkt skal einn af þessum 5 aðilum vera undir 35 ára. Eins og staðan er í dag þá er einn einstaklingur á þinginu sem að uppfyllir þessa kröfu að vera undir 35 ára, en hún er vissulega formaður fastanefndar. Þannig að hún í dag er ekki gildin í þessa stjórn. Einfaldasta leiðin væri vissulega að finna nýjan formann fyrir allsherjarnefnd. En ég vil árétta það er mikilvægt að við förum eftir því sem er hér samþykkt, og í þessu samhengi vil ég benda á mál nr. 20 og mál nr. 28 þar sem er verið að tryggja því leið að við lendum ekki í því ítrekað að við setjum upp með einn eða engan sem getur fyllt upp í þær kröfur sem við höfum sjálf sett okkur. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og síðan mun Bryndís Malla Elídóttir ljúka umræðunni. Forseti, ég vil nú taka undir þakkir til þeirra sem hafa unnið að sátt í þessu máli, þremenningunum sem öðrum, og ég held að það sé farsælt að við séum að ná þessari niðurstöðu. Aðeins varðandi að því verið umræða hér stjórnina. Nú erum við með víða stórar sóknarnefndir og við erum með framkvæmdanefndir í sóknarnefndunum. Þær hafa ekki vald til annars en það sem að sóknarnefndir síðan stendur á bakvið. Þannig að ég lít á þetta sem dálítið svipað. Og þess utan þá er þetta 3 eða 5 manna, það er eitthvað sem við getum breytt á síðari stigum og ekki ástæða til þess að gera ágreining út af því.
að því mér finnst. Síðan hér tillaga það að kalla stjórnina kirkjuráð. Ég ekki sáttur við það og ef við ætlum að fara að rugga þessu þá getum við ruggað ýmsu öðru líka. Kirkjuráð hefur í hugum manna og ég tala nú ekki þeirra sem ekki sitja hér og jafnvel þeirra einhverja sem sitja hér hafa allt aðra mynd og það mjög hætt við því ef þetta héti kirkjuráð að menn myndu yfirfæra þá hugmynd sem menn höfðu gamla kirkjuráðið síðustu 30 árin eða svo yfir á nýju stjórnina, nýja kirkjuráðið og það held ég sé ekki farsælt. Þessi breyting sem við erum að gera, hún ekkert auðveld, hún ekkert sjálfgefin og við eigum ekki að flækja þetta með nafngiftum. Við getum líka á síðari stigum ef mannum hugnast það breytt þessu í eitthvað annað heldur en stjórn en ég tel það ekki rétt að vera neitt að rugga því hér. Til dæmis hafði kirkjuráð sem var fjárstjórnarvald sem að stjórnin hefur ekki. Forsætið var öðruvísi skipað í kirkjuráði heldur en að verður. Og það meiri segja umdeilanlegt með umboð þáverandi kirkjuráðsmanna, altså hvort að kirkjuþing hefði haft mikið það að segja eftir var búið að kjósa þá. Það var eiginlega ekki fyrir að liðnum 4 árum sem menn gátu rugga bátnum eða kosið nýja en það var eiginlega ekki boði innan þess 4 ára tímabil sem menn voru kosnir til. Þannig að það má deila það hvort að kirkjuráðið hafi verið alfarið á ábyrgð kirkjuþings síðustu 30 árin. Þannig að við skulum held ég að ég mun ekki styðja þá tillögu að þetta heiti kirkjuráð. Takk. Þá tekur til máls Bryndís Malla Elídóttir, framsögumaður. Forseti, ég þakka fyrir góða umræðu og góð og falleg orði okkar garð sem hefur komið að þessari vinnu. Við erum fjölmörg sem höfum verið að tala saman síðustu vikurnar þessi skipuritsmál öll sömun og það var spurt hérna hvaða samtali hefur átt sér stað og hvaða sátt. Samtölin hafa eins og ég segi verið ótalverk með mjög marga og eins og kom fram hérna áðan líka var þetta á fyrir stigum skipuriti hérna sem við höfum á vegg hjá okkur var kynnt í öllum nefndum og við höfum ítarlega rætt þetta og skoðað fram og tilbaka. Ég vil fá að þakka Arnfríði, Dr. Arnfríði fyrir hennar brýningu en þetta sýnir sem nákvæmlega hvernig við erum að hugsa þetta. Einmitt að þetta sé svona, þú setur aðeins grænukassana fyrir mig hérna, nákvæmlega svona vegna þess að við erum ekki að taka eitthvað í lausu lofti og þetta bara sýnir stöðinu eins og hún er, nákvæmlega. En það var samþykkt hérna á kirkjuþingi fræðslustefna sem lagði áherslu á barna- og æskulýðsstarf og þegar stefnumótunarvinnan fór í gang að þá skoraði barna- og æskulýðsstarfi hæst. Þannig að þess vegna er tekinn kassi og settur hér sérstaklega dregið fram barna- og æskulýðsstarf. Það sem væri ofboðslega skemmtilegt væri einmitt að kæmi mál, til dæmis í haust, þar sem við legðum til að hvetja til fullorðinsfræðslu eða efla hana, endurvekja leikmannaskólann, væri frábært. Og ef það yrði samþykkt og tryggt fjármagn og allt sem við þurfum, þá myndi bætast við hér grænn kassi. Þannig að þetta er brýning fyrir okkur. Þetta er alls ekki endanlegir kassar, það á að bæta þeim við. Og þá var líka talað tónskólann og söngmálastjóra og allt það. Þetta var heldur ekki, átti aldrei að vera endanleg upptalning, en við sjáum líka fyrir okkur að í stóru kassanum, stóru kassan aftur, öll önnur þjónusta, því það er mikil þjónusta sem er hérna hjá tónskólanum. Og þegar við sáum það rúmaðist þar algjörlega inni líka. Þannig að það er svo margt sem er hérna, við vorum bara að reyna að taka
helstu þættina. Nú, Steindór fór aðeins inn á vinnubrögðin hjá okkur sem að ég held einmitt að hafi bara verið nokkuð góð. Við reyndum allavega að gera eins vel og við gátum í því og við vorum alls ekki að byrja á núlli. Það má eiginlega segja að þessi vinna hafi byrjað þegar undirbúninguna þjóðkirkjulögunum fór af stað. Og öll sú vinna sem Steindór kom svo ötulega og vel að, þar rauninni byrjaði þessi vinna, því þessi vinna, hún er bara afleiðing af síðan nýju lögunum. Þetta er bara, þá var tekið fyrsta skrefið og nú erum við komin í eitthvað annað skref áfram. Og það er ekkert hér sem er á skjön við starfsreglur, það er alveg klárt, nema að það þarf að sjálfsögðu að breyta einhvers staðar í starfsreglum þar sem stendur framkvæmdanefnd og kæmi þá stjórn núna, en og ég veit að það er búið að vinna tillögu að því sem að ef að þetta verður samþykkt að við myndum þá fá mál þess efnis, einhvers konar bandormur þar sem allstaðar er breytt þessu nafni. Arna talaði ögu vinnubrögð og það bara er svo sjálfsagt hjá okkur að við eigum öll að temja okkur öguð vinnubrögð og vígslubiskupinn í Skálholti talaði einmitt starfsreglur biskup og það verður bara gaman fyrir kirkjuþing að fá að skoða þær og koma að þeim og ég lít ekki svo á, ég lít alls ekki svo á að það verður á nokkurn hátt verið að þrengja eða breyta hlutverki biskupsins sem kom inn á áðan, það er það ekki okkar, þó að þarna sýtti orða með þessum hætti yfirstjórnin kennimannlegum efnum, við vorum einmitt bara leggja áherslu á það að biskup Íslands yfirmaður presta og djákna. Þannig að ég er ekki sammála að þau eru að skerpa og ég held að við séum einmitt bara að tryggja og skýra enn frekar hlutverk biskups sem er svo skýrt í okkar kirkju og kirkjuskipan. Og það kemur líka fram í þingsályktunartillögunni hjá okkur að formaður stjórnar komu í hópum leikmanna. Guðni Már talaði fjöldan og fleiri og kostnaði sem því fylgir. En ég er sammála þar, verðum við ekki bara að treysta fólki til þess að finna vel út úr því. Og ég held að það, mér sýnist það á ársreikningum, það er alveg borð fyrir bári að bæta 2 við stjórnina, þannig að við munum líka bara gleðjast yfir því. Þú veist, ef allt væri bara alveg í einhverjum hershöndum í fjármálum, þá bara þyrftum við að skoða þetta er bara í fínum málum, þannig að það er ekkert mál að bæta við 2 held ég. Og kæra þakkir Berglind fyrir að brýna okkur og minna okkur á aldurinn. Nú, hvað á barnið að heita? Þetta er spurning sem við erum svo glöð að fá að heyra sem oftast í kirkjunni og gaman að fá að ræða það núna hvort þetta er stjórn eða kirkjuráð. Og ég fór nú bara aðeins að veltaði fyrir mér, ef við samtökum þetta svona núna með stjórnin þá kemur líka alltaf tækifæri. Það væri bara gaman til dæmis að halda málþing það, sögu kirkjuráðs og málþingar sem við fræðum og ræðum það. Passar það að kalla þetta síðan kannski næst þegar við kjósum í stjórn, breyta nafninu þá eða hvað? Það er tækifæri þetta til að ræða og kannski fara með þessa skemmtilegu umræðu jafnvel niður í söfnuna líka, ef við skoða þetta aðeins betur, aðeins nánar, því ég veit að okkur mjög mörgum þykir vænt kirkjuráðs hugtakið og það er líka í takt við Norðurlöndum, þar er þetta kallað kirkjuráð. Þannig að það er bara, þó þetta er í samtíð sem stjórn núna, þá útilokar það ekki að við endurvekjum kirkjuráðs hugtaki seinna með þá einhverju skemmtilegri, kannski bara hugmyndavinnu og svona í framtíðinni. Sérgisli Gunnarsson nefndi líka að það hefði kannski verið sterkar í þingsályktunum sjálfri að segja þarna með að biskup siti í alla fundi stjórnar, en okkur finnst punktalínan eigi líka að segja það og ef að það þarf að skerpa eitthvað á því þá höfum við starfsreglunar, þá getum við skotið því þar inn í starfsreglur og ef það er eitthvað sem við teljum að sé ekki nógu skýrt í skipuritinu svona. Ég held ég sé búin að koma inn á það helsta sem hér var rætt í umræðu, svo góð umræðu sem ég bara endurteka í fagna og mér finnst mjög dýrmætt að við séum að reyna að þoka þessum málum í
í sátt og getum síðan farið að vinna eftir þessu öll sem eitt. Þannig að ég legg til að þetta verði samþykkt svona núna, eins og áður við komum fram, þá þetta að breyta síðan í ljósi reynslunar og bara hvetja okkur til þess að gleðjast yfir því hve vel hægt að vinna á kirkjuþingi. Þá umræðu lokið. Fram hefur komið breytingatillaga að í stað orðsins stjórn komi orðið kirkjuráð og vilja menn ræða þessa breytingatillögu. Svo ekki, þannig þá ber ég hana upp. Þeir sem vilja samþykkja þessa breytingatillögu gjörðu svo vel ekki að merki. Takk þeir sem eru á móti. Breytingatillagan felld. Þá legg ég til atkvæða þingsályktunina eins og hún stendur. Þeir sem geta samþykkt hana gjörðu svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti. Hún samþykkt samhljóða og vil ég óska okkur til hamingju með það. Og ég vil taka undir bara þakklæti til ykkar fyrir hvað þið hafið unnið þetta vel og við höfum svo sannarlega gefið okkur tíma til að vanda til verka og þannig eigum við að vinna. Við eigum að reyna að vinna málin þannig að sem flestir séu sáttir þegar við stoppum við, en svo bara ekkert meitlað í stein, þannig svo bara við erum að þreifa okkur áfram í nýju umhverfi og þetta kemur smátt og smátt. Það verður engin fullskapar, það verður engin óbarinn biskup eins og sagt er. Þannig að nú ætla ég bara að gefa matarhlé og svo hittust við bara rétt fyrir 1.
Fundi er framhaldið og fyrir tekið 36. mál, það er fyrri umræða, ársreikningur Þjóðkirkjunnar fyrir árið 2023, flutt af framkvæmdanefnd, framsögumaður er Rúnar Vilhjálmsson og tekur hann nú til máls. Já, forseti, framkvæmdanefnd hefur farið yfir ársreikninginn og samþykkt fyrir sitt leyti að hann fari áfram til umfjöllunar og afgreiðslu á kirkjuþingi. Ég vil biðja leyfi forseta til þess að biðja framkvæmdastjóra rekstrarstofu að gera nánari grein fyrir ársreikninginn. Til máls tekur Birgir Gunnarsson, framkvæmdastjóri. Forseti, ársreikningur fyrir Þjóðkirkjunnar rekstrarárið 2023 liggur fyrir og er hér lagður fram til samþykktar á kirkjuþingi. Endurskoðunarfyrirtæki KPMG vann sína endurskoðunarvinnu í janúar og febrúar og KPMG ásamt framkvæmdanefnd og framkvæmdastjóra hafa staðfest ársreikninginn með undirritun sinni. Þetta er heilmikið pressa að klára reikninginn og endurskoðun á svo skömmum tíma en það hafðist. Og ég vona að það vefjast ekki þá fyrir kirkjuþingi að afgreiða reikninginn á þessu þingi vegna þess að hann er jú bara upplýsingar staðreyndir sem að við fáum ekki breytt. En eftir taprekstur undanfarin ára þá sýnir niðurstaða ársreiknings síðasta árs ákveðin viðsnúning í rekstri. Áætlan hafði gert ráð fyrir að jafnvægi næðist í reksturinn á árinu en niðurstaðan er rekstrarafgangur upp á 166 milljónir. Hafa þarf í huga að tekjufærður söluhagnaður af sölu eigna nemur 140 milljónum sem að bætir afkomu ársins sem að því nemur. Hafa ber einnig í huga að ráðast þurfti í kostnaðarsamar framkvæmdir við endurnýjun hitaveitu í Skálholti sem var ekki á áætlun og innanhúsviðgerðir í kirkjunni í Skálholti kostuðu meira heldur en að ráð var fyrirgert. Þetta hvort tveggja er gjaldfært að fullu í reikningi ársins. Rekstur Þjóðkirkjunnar verður að vera sjálfbær og reikningur síðasta árs gefur okkur vísbendingar að við séum á réttri leið. Við framlegðum Katrínartún 4 á síðasta ári til ríkisins en í lok árs náðist samkomulag við eiganda húsnæðisins yfirtöku á samningi okkar við ríkið og við erum því laus allra mála varðandi Katrínartúnið frá og með síðustu áramótum. Ef vel á að vera þá þarf reksturinn að skila afgangi til að byggja upp varasjóð sem hægt er að sækja í til að mæta mögulegum áföllum bæði í rekstri og viðhaldi eigna. Þjóðkirkjan á mikið af eignum, það að eiga eignir kosta peninga og þessum eignum þarf að halda við. Tilhneigingin í svona rekstri er alltaf svo að viðhald mætir afgangi og það fyrsta sem að skorið niður í fjárhagsáætlun er viðhald. Það gengur auðvitað ekki til lengdar. Því er það afar mikilvægt að við stöndum okkur í því að viðhalda þeim eignum sem við ætlum að eiga og innheimt sé eðlilegt endurgjald fyrir húsnæði í útleigu. Launakostnaður er langstærsti útgjaldaliðurinn og er 70% af heildarútgjöldum. Það er afar brýnt að fyrir liggi skýr framtíðarsýn í mönnun í þjónustu Þjóðkirkjunnar til næstu ára og þar er það biskupafundur sem að leggur línur varðandi mönnun til framtíðar. Heildarfjöldi starfsmanna í árslok voru 163 starfsmenn í 157 stöðugildum. Störfin skiptast þannig að í vígðri þjónustu voru 135 starfsmenn í 132 stöðum og á þjónustumiðstöð voru 28 starfsmenn í 25 stöðum. Að mínum að þetta eru skýrustu skilaboðin sem ársreikningurinn sendur okkur ábata í rekstri. Það er hækkun á handbæru fé á milli ára. Handbært fé í ársbyrjun var 841 milljón en er 1179 milljónir í árslok. Handbært fé hækkað því 338 milljónir á síðasta ári sem er mjög jákvætt. Handbært fé í ársbyrjun 2022 var 639 milljónir og hefur því nánast tvöfaldast á 2 árum og verður það að teljast góður árangur.
til samanburðar og til að setja hlutin í samhengi að þá voru heildarskuldir í árslok 470 milljónir en handbært fé, eins og áður segir, 1179 milljónir. Þannig að þjóðkirkjan á vel fyrir skuldum sínum. En ég ætla núna að renna í fljótheitum yfir helstu tölur í ársreikningi og ef við setjum bara fyrst upp rekstrarreikningin, Hermann, að þá, ef við skoðum rekstrarreikningi fyrst, að þá er í tekjuliðnum að þá er það gagngjaldir frá ríkinu sem að er 4.277 milljónir á síðasta ári. Hækkunin á milli ára og hækkunin frá því sem að áætlun hafi gert ráð fyrir er eingöngu vegna þess að framlagið hækkaði út af kjarasamningum sem voru gerðir á árinu og þannig að við fengum launabætur frá ríkinu upp á tæpar 200 milljónir. Leigutekjur sem að þarna eru tilgreindar 162 milljónir, að inn í þessari tölu eru tekjurnar af leigunni á Katrínartúninu og á móti er þarna neðar undir öðrum en rekstrakostnaði sem sagt gjöldin. Þannig að þetta er bara tekjur inn og gjöld út vegna framleigunar á Katrínartúni. Aðrar tekjur eru upp á 199 milljónir og þarna er tekjufært 140 milljónir út af sölu eigna. Þannig að tekjurnar samtals eru 4.639 milljónir. Í rekstrargjöldunum þar er það launin sem eru stærstu útgjaldaliðurinn eins og áður segir, 3.089 milljónir, en er samt alveg á pari við áætlun og þannig að launin eru alveg á réttu róli hjá okkur miðað við áætlun. Styrkir og tilfærslur upp á 490 milljónir, þetta er rauninni það sem að fer í gegnum jöfnunarsjóð og kristnisjóð. Rekstur og viðhald eigna upp á 354 milljónir, að þarna er búið að gjaldfæra, eins og ég sagði áðan, útgjöldin vegna hitaveitunar í Skálholti og viðgerðirnar innan hús í kirkjunni sem voru mun umfangsmeiri heldur en að hafi verið lagt upp með. Annar rekstrarkostnaður 558 milljónir. Inn í þessari tölu er, eins og ég sagði áðan, leigugjöldin vegna Katrínartúns og afskriftir lækka á milli ára eru 43 milljónir og lækkunin skýrist af því að það eru eignunum hefur fækkað. Þannig að útgjöldin eru samtals 4.535 milljónir. Rekstrarhagnaður fyrir fjármunaliði eru 104 milljónir. Við erum síðan með fjármagnsliðina jákvæða 61 milljón, þannig að niðurstaðan er afgangur á rekstrinum upp á 166 milljónir króna. Ef við förum síðan í efnahagsreikninginn, að við getum farið í fljótheitum yfir hann, að þar eru fasta fjármunir samtals 3,1 milljarður, lækkar á milli ára vegna eignasölu. Síðan er veltufjármunir 1296 milljónir, hækkar út af hækkun á handbæru fé og eignirnar samtals 4.393 milljónir og hækkar frá fyrra ári út af hækkun á handbæru fé. Eigið fé er samtals 3,9 milljarðar og skuldirnar, enga langtímaskuldir, en skammtímaskuldir samtals áramót 469 milljónir. Og svo skulum við fara aðeins yfir sjóðstreymið sem að sýnir okkur bara hreyfingarnar í rekstrinum á árinu, að það er þá efst afkoma ársins 166 milljónir í plús, var neikvað á áruna undan. Síðan er þarna sölu hagnaðar eigna og afskriftir, þannig að veltufé frá rekstri eru 69 milljónir og síðan er þetta bara breytingarnar á rekstrartengdum liðum og handbært fé frá rekstri er þá 98 milljónir jákvætt en var neikvætt 84 á áruna undan. Síðan sjáum við bara breytingarna á handbæru fé, að það er að hækka 337 milljónir,
á síðasta ári, var í ársbyrjun 841 og er 1179 milljónir í árslok. Þetta er vissulega jákvæð niðurstaða og ber að þakka þennan árangur samstilltu átaki allra starfsmanna þjónustumiðstöðvarinnar og það ber að þakka. Það er mikilvægt að við séum ávallt meðvituð okkar hlutverk í rekstri þjóðkirkjunnar eins og var rætt hérna áðan. Það er auðvitað að halda úti öflugu starfi kirkjunnar á landsvísu. Það kallar á samtal og samráð hvernig við ráðstöfum þessum fjármunum hverju sinni. Ársreikningurinn er hér með lagður fyrir kirkjuþing til samþykktar og legg ég til að honum verði vísað til umfjöllunar í fjárhagsnefnd fyrir síðari umræðu. Orðið er laust. Steindór Haraldsson hefur beðið orðið. Tekur nú til máls. Ég held að veit ég fá annað tækifæri til þess að hæla útkomu þjóðkirkjunnar. Það er ekkert gefið að það verði á næsta ári en vonandi, en það hefur ekki verið hingað til og ég er nú einn sá elsti sem hér er inn í starfsreynslu. En ég er ofskaplega kátur með þetta og það getum við verið öll og það ber bara hreinlega að þakka því fólki sem hefur stýrt þessum málum og haldið utan hverja krónu sem mögulegt er. Og þannig verða nú til peningar. Það er sko ekkit erfitt eins og ég sagði á hann að afla þeirra, en það er ofsalega erfitt að halda í þá. Ég þakka fyrir. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Jæja, það kom að því. Það er Magnús Ellingsson og síðan Einar Már Sigurðarson og Ríkharður Ibsen. Ég er með eina spurningu hérna. Söluhagnaður er 140 milljónir. Ég ætla að spyrjast fyrir hvað við höfum selt á árinu. Og þetta skiptir máli því að við erum að horfa á og erum sum okkar mjög glöð yfir góðum rekstrarafgangi en ef þú ert að selja eignir og ef eignirnar eru svona eins og þessi rekstrarafgangur þá er reksturinn bara í jafnvægi en ekkert meira en það. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson, eftir honum talar Ríkharður Ibsen og síðan Axel Árnason Jarvík. Forseti, nú byrja á því að taka undir með Steindóri og þakka öllum þeim sem að þessu hafa komið að ná þessu merka áfanga að snúa þessu við. Eins og Steindór sagði þá er hann búinn að vera býsna lengi á þessum vettvangi og man ekki eftir svona tölum fyrr. Frá því ég kom hérna þá hef ég bara verið eiginlega í fjármálunum meira og minna og ég segi það sama, ég hef ekki séð svona tölur fyrr og fagna því auðvitað óendanlega að þetta hafi tekist. Og það sem mér finnst mestum vert að þetta hefur tekist án þess að það hafi orðið með miklum sárindum. Það skiptir mjög miklu máli þannig að þetta hefur verið gert svona hægt og sigandi og samstaða verið mjög góð þó að auðvitað á stundum hafi eðlilega verið tekist á hluti. En þetta skiptir miklu máli og ég held að þetta hefur verið gott veganest inn í framtíðina en að því að Gísli okkar Jónasson er ekki lengur á vettvangi. Ég hef sagt ykkur þetta áður, hann hélt alltaf sömu ræðuna það, þetta væri ekki búið, við verðum að halda áfram. Og það er mikilvægt að við gerum það og ég vil minna á eitt sem ég held að sé mikilvægt í þessu. Og bara eins og dæmið Skálholt og Birgir nefndi, er skólabókardæmi það í hverju við getum lent. Þessi óvæntu atvik gagnvart viðhaldsmálum. Og það er eitt af því sem við megum ekki vera að lenda í ár eftir ár óvænt. Þess vegna, og það er komið í gang, að vinna því að gera skýrslu ástand okkar eigna. Þannig að það liggi fyrir hvernig þessi mál verða og síðan þarf bara að gera áætlun hvernig þetta verður unnið.
Við höfum í raun og veru verið að taka óbeint lán í viðhaldsmálum. Þannig að við erum út af fyrir sig með skuldir gagnvart þeim. Og við þurfum að vinna það upp og losa okkur undan því að það sé með þeim hætti. Nú hefur leiga verið hækkuð og er að hækka. Það eykur líka skyldur okkar. Við getum ekki verið að leigja húsnæði öðruvísi en að það sé fullburðugt og mjög vel íbúðarhæft. Þannig að við þurfum virkilega að taka okkur á þarna og það eru, held ég, allir algjörlega sammála um það. En enn og aftur, þetta er merkur áfangi sem ber að fagna en ekki gleyma því að málið er ekki búið eins og Gísli myndi okkur alltaf á. Til máls tekur Ríkharður Ibsen og eftir honum talar Axel Árnason Njarðvík og síðan Sigurður Grétar Sigurðsson. Forseti, bestu ræðurnar, stystu ræðurnar, stutt og laggott. Þakka starfsfólki þjónustumiðstöðvar bara fyrir velinu störf. Þetta er flottur ásetningur. En ég held að það sé klárlega tækifæri frekar en ógnanir í þessum viðhaldsmálum. Og það er það sem við rekum augun í þegar við horfum í þennan ásetning. Og ég held að við ættum að skoða það mjög vel að nýta þau tækifæri til framtíðar. Takk. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og eftir honum talar Sigurður Grétar Sigurðsson. Forseti, það liggur við að maður vilja hafa aðeins lengri hendi en maður er með því að þú ert með svo mikið gott nammi á borðinu. En ársreikningur er nefnilega ekkert ósvipaður nammipoka og við langaði að öllu gamni sleppt minna okkur á kirkjuþing að í fyrra eða hitt í fyrra öllu heldur þá samþykktum við fjárhagsáætlun fyrir 2023 og við kannski gleymum því flest hvað við samþykktum þá og ég fekk nú að sitja í framkvæmdanefndinni hluta þessu rekstrarári og lagði mikla áherslu á það að við myndum leita afbrigða við þau útgjöld sem ekki voru innan fjárhagsáætlunar. Og til þess að bara minna okkur á það að við samþykktum heildarútgjöld upp á 4,1 milljarð eða 4.185 milljónir en erum að reka batterið fyrir 4,5 milljarð. Og það skiptir máli að við séum mjög meðvituð um það að við erum að keyra langt fram yfir það sem við samþykktum. Og þetta minnir okkur líka á það að viðhaldsþörf Skálholts er tekin af rekstrarfé kirkjunnar í staðinn fyrir að sækja fjármunina í jöfnunarsjóðsígildi sem þó, ef ég man þetta rétt, átti að dekka viðhaldskostnað á Skálholti á sinni tíð. Þannig að það liggja þar fjármunir sem hefðu átt að vera sóttir þangað og þá teknir frá ykkur aðra á meðan. Og ég er að reyna að segja þetta til þess að við fögnum ekki þessari tölu á þess að hugsa hina eiginlegu tölu sem var samþykkt af kirkjuþingi. Og þess vegna ætti að fylgja þessum ársreikningi einhverjar línur það að afbrigða hafi verið leitað með þar til gerðum hætti samkvæmt starfsreglum til þess að auka útgjöldin. Þetta er til þess að auka líka minni okkar það hvað við höfum samþykkt og hvað við fáum í hendur. Við gerðum líka ráð fyrir minni tekjum, vissulega, í þeirri fjárhagsáætlun, en tekjurnar eru meiri. Og þessar aðra tekjur upp á sölu fasteigna jú að búa til þennan tekjuafgang, en hann er ekki faktist að búa til höfuðstól eins og rekstrarafkoman hefði gefið, hefðu við geta haldið okkur innan fjárhagsáætlunar fyrir árið 2023 sem við gerðum ekki. Takk. Það ekki að bjóða í móla. Gjörðu svo vel, fáðu þér móla. Til máls tekur Sigurður Grétar Sigurðsson og eftir honum talar Arna Grétarsdóttir. Já, forseti, og ætla nú að taka undir svona, eða þá
gleði sem hér hefur verið lýst með svona heildarniðurstöðu reikningsins og þakklæti til þjónustumiðstöðvar starfsfólks og ég veit að mjög margir hafa lagt mjög hart að sér og sumstaðar kannski svona allt að því farið að skera svolítið inn að beini og kannski starfa á ýmsum sviðum farið að líða, allt að því að líða svolítið fyrir það. En við höfum sjálfur sér ekkert val en til að svona kannski hnykkja og það var svo mikilvægt sem að Birgir kom inn á áðan með að stór hluti af því að við séum réttum með við núlið söluhagnaður eigna en svo má nefnilega heldur ekki horfa fram hjá þarna neðarlega á blaðinu sem stendur vaxtatekjur. Það er að segja, við erum náttúrulega miklu hávaxta umhverfi núna. Þannig að það að eiga einhverjar eignir sem gefa sér vexti skýrir væntanlega þessa háu tölu 62 milljónir. Þannig að stramt til tekið þá er svona hinn pjúra rekstur kirkjunnar, tekjurnar, fyrir utan vaxtatekjur, heldur bara eins og framlögin og gjöldin af því sem við erum að gera, betur má að duga skal. Og Axel kom inn á ágætan punkt þetta með áætlunina og verandi fjárhagsnefnd, þá höfum við náttúrulega mikið talað fyrir því, þó að þetta sé þetta birtingarmynd ársreiknings og þeir eru birtið með þessum hætti. En við viljum vinna meira með þeim að geta svo haft þessa tölur hlið við hlið. Og það er mörg spennandi verkefni framundan í fjárhagsnefndinni að kafa bak við ýmsar tölur og hvað ætlar að tala um mig? Nei, já. Að kafa bak við þessar tölur og til þess að halda áfram að vinna vel og fara vel með peninga. Þannig að já. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir. Orðið er enn laust. Forseti. Já, til að byrja með þá langar mig til þess að þakka bara frábæra vinnu og það er gaman að horfa nokkur ár aftur í tíman og sjá hvernig það markmið sem var sett líklega fyrir, ég myndi segja kannski 6 til 8 árum síðan, að reyna að ná reksturinn niður og þá höfum við verið að sjá tölur þar sem var í mínus 600 milljónir en stór hluti af því, meira en helmingur voru afskriftir. Þannig að við þurfum aðeins að horfa á tölurnar í réttu ljósi. En að minnsta kosti, það eru bara allir búin að róa held ég í sömu átt að ná þessum góða árangri og mér langar aðeins til þess að minna á að Skálholt er ofboðslega stór hluti af eignasafni kirkjunnar og það fer mikið af fé til þess að viðhalda eignum þar og þar með þessari stóru fallegu kirkju okkar sem að við eigum þar og þurfum að halda vel við, svo sómi sé að. Það liggur fyrir þinginu og er inn í fjárhagsnefnd þar sem við erum að kalla eftir því að Skálholt sé sérliður. Þannig við getum fylgst með Skálholti og þeim kostnaði sem fer í Skálholt í fjárhagsáætlun. Og það er ekkert vitlaust að reyna að horfa svolítið vel á þennan stóra og flotta stað okkar og hvað er mikið að fara til hans í viðhald og annars reksturs og til þess að lyfta Skálholti enn frekar upp og fylgjast vel með því sem er verið að gera þar. Varðandi frávik frá fjárhagsáætlun þá fjallar held ég að mestu leyti Skálholt, stórum hluta, komið þarna og hann kom inn á það Birgir Gunnarsson, framkvæmdastjórinn okkar, að það komið þarna óvænt og það er inn í skýrslunni líka varðandi hitaveituna og annað. En svo kom líka frávik eins og uppgreiðsla á leigusamningi vegna Katrínartúns og það fór sína venjulegu leið, það fór inn í fjárhagsáætlun samkvæmt starfsreglum, fjárhagsnefnd samkvæmt starfsreglum. Þannig að við fórum með það í sinn farveg sem að starfsreglur gera ráð fyrir. Og við þurfum bara að æfa okkur enn frekar í því að fara eftir starfsreglunum og þegar að koma upp svona atvik sem að kallar á fleiri milljónir, 10 milljóna, hundruði jafnvel í útlát vegna ófyrirséðra atvika yfir árið sem er ekki í fjárhagsáætlun, þá eigum við þessa leið sem við þurfum að fara að nota með markvissum hætti og þá á ekkert að koma okkur á óvart. Þó að eitthvað koma okkur á óvart, þá eigum við farveg fyrir það. Síðan bara í lokin þá langar mig að segja, núna þurfum við að fara að stofna varasjóð
við þurfum að gera það strax, við þurfum helst að álykta það hérna og í samvinnu við framkvæmdastjóra að fara finna leið hvernig við ætlum að fjárfesta, hvernig við ætlum að fara með þennan afgang sem við sjáum núna. Ég vil leggja það til og sitt svo sem sjálf í fjárhagsnefnd, en við segja það hér að við þurfum að stofna varasjóð núna. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs, þá ætla ég að biðja Birgi Gunnarsson að svara fyrirspurn sem hefur komið fram og tekur þá Birgir til máls og síðan það Rúnar Vilhjálmsson sem lýkur umræðunni. Forseti, ég vil nú bara byrja á því að þakka ykkur þessa fínu umræður. Það er ekki mikið af spurningum en bara fínar umræður og ég vil bara undirstrika það að þetta er ekki einn maður sem stendur í þessu. Þetta er bara samspil allra sem að þessu koma og við höfum átt bara afskaplega gott samstarf á þjónustumiðstöðinni og unnið sameiginlega í því að ná settu marki í rekstrinum og starfseminni. Magnús kom aðeins inn á varðandi söluhagnaðinn á eignunum að sem betur fer að þá seldum við allar eignir á árinu yfir bókfærðu verði, þess vegna myndast þessi söluhagnaður. En þær eignir sem voru seldar á árinu voru í Reykhólum, á Ólafsfirði, Syðra Laugalandi og í Bolungarvík. Og þetta vissulega samhliða því að við náttúrulega erum að losa okkur undan þessum eignum að þá léttir það líka á rekstrinum því það kostar að eiga eignir. Einar Már undirstrikaði það sem er afskaplega mikilvægt og við höldum á lofti að þetta er ekkert búið. Þetta er bara, við unnum vissulega orustuna á síðasta ári en stríðið heldur bara áfram. Þannig að við þurfum að halda áfram bara að vinna vel og gera vel og það er bara algjörlega okkar ásetningur. Og rétt sem Einar benti á að nú munum við fara í það að gera úttekt á ástandi allra okkar eigna á landinu. Þannig að við höfum verið of mikið í því að bregðast við þegar skaðinn er skeður og í staðinn fyrir að vera þá meira í fyrirbyggjandi viðhaldi. Þannig að við munum fara í það núna að gera úttekt á ástandi eigna og síðan að það tali inn í fjárhagsáætlun hverju sinni hvað það er sem er brýnt að bregðast við. Síðan var það, já, Axel talaði Skálholt og viðhaldið þar. Þetta var vissulega kynnt bæði náttúrulega í fjárhagsnefnd og bæði í framkvæmdanefnd og í fjárhagsnefnd að við fengjum heimild til þess að nýta andvirði söluhagnaðarins í það að fjármagna þessar nauðsynlegu framkvæmdir í Skálholti. Og við skulum líka hafa það í huga að þetta er að mínu viti góð ráðstöfun á okkar fjármunum að vera að koma með annars vegar nýja hitaveitu í Skálholti frá A til Ö og hins vegar að vera með kirkjuna sem er náttúrulega staðarprýði og er okkur til mikil sóma eins og hún er í dag. Búið að taka hana algjörlega í gegn bæða utan og innan og var bara nauðsynlegt að fara í það. Sigurður Grétar talaði vaxtatekjurnar sem er vissulega rétt að það vann með okkur hvernig árar í því umhverfi í þjóðfélaginu okkar en við þurfum líka að hafa í huga að við erum búin að gjaldfæra fullu í reikningi síðasta árs framkvæmdirnar í Skálholti bæði hitaveituna og kirkjuna og það eru 150 milljónir þar. Og að lokum Arna, ég er algjörlega sammála, við þurfum að halda áfram að byggja upp okkar varasjóð og ég held að við séum með mjög gott tækifæri í höndunum akkurat núna þegar framundan er að fara með bergstaðastrætið í söluferli að þá held ég að við eigum að sannmælast að söluandvirðið á bergstaðastrætinu verði lagt í varasjóð til þess að bregðast við óvæntum útgjöldum eða áföllum sem að koma alltaf upp reglulega. Ég held ég hafi svarað öllu. Þá tekur framsögumaður og flutningsmaður til máls Rúnar Vilhjálmsson.
forseti, ég vil þakka fyrir góðar umræður ársreikninginn og ég vil endurtaka þakkir til starfsfólks þjónustumiðstöðvar fyrir sitt framlag til þess að ná þessari jákvæðu niðurstöðu. Axel nefnir að það þurfa að skoða fjárhagsáætlun þegar ákvarðanir eru teknar útgjöld og það er vissulega alveg rétt og misræmi milli ársreiknings og fjárhagsáætlunar getur verið á ýmsum toga. Fjárhagsáætlun er jú áætlun og það eru mjög margar breytur sem geta breytt þeim væntingum sem við höfum til útgjalda tiltekins árs. En engu að síður góð ábending. Framkvæmdastjóri nefndi að það kosti að eiga eignir og það er vissulega þannig að ef kirkjan ætlar að eiga eignir þá þarf hún líka að hugsa vel eignirnar og við höfum verið í þeirri stöðu stundum að eignir séu komnar í það ástand og þá erum við að tala margra ára vanrækslu að það er ekkit vit í öðru nánast en að selja eignina. Fremur heldur en að gera hana upp og selja hana síðan. Og þetta er auðvitað staða sem er ótæk og þess vegna eins og framkvæmdastjóri nefndi að þá höfum við rætt það einmitt í framkvæmdanefndinni að það þurfa að gera heildstæða úttekt á ástandi eigna kirkjunnar og að viðhaldsstefnan og hún taki mið af þessari ástandsskoðun og lýsingu. Það fylgir því ábyrgð að eiga eignir og það er hægt að tapa miklum fjármunum á að eiga eignir ef að þeim er ekki vel viðhaldið. Og þá er ég að tala fasteignir en ekki jarðir. En að þessu sögðu að þá vildi ég leggja það til að málinu verði vísað til fjárhagsnefndar til frekari vinnslu í ljósi meðal annars þessarar umræðu sem hér hefur átt sér stað. Þá er fyrri umræðu lokið ársreikning þjóðkirkjunnar fyrir árið 2023. Þeir sem geta samþykkt að máli fari til annarrar umræðu, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, allir sammála og lagt til að máli fari til fjárhagsnefndar. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir það samþykkt og málin vísað til fjárhagsnefndar. Vegna þessa mál sem við samþyktum fyrir hádegi að þá þurfum við að breyta starfsreglum og forsætisnefnd hefur fundað og leggur til að það fáist afgreitt hér á þessu þingi með afbrigðum. Það er tillaga starfsreglum með breyting á ýmsum starfsreglum kirkjuþings og ég þarf þá að biðja afbrigð. Þetta er bara það að í staðinn fyrir nefnd komi stjórn og þessi geta samþykkt að málið sé tekið fyrir með afbrigðum, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti. Það er samþykkt samhljóða og þá tekur frumvarleitið til máls. Já, ég legg til að máli fari bara í eina umræðu. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Er það ekki samþykkt að máli fari í eina umræðu? Það er allt í lagi að fara í tvær. Lagt til að þetta sé bara fyrri umræða og tekur þá frumvarleitið til máls. Steindór Haraldsson, gjör svo vel. Já, forseti, ég flyt hér tillögu að starfsreglum breytingu á ýmsum starfsreglum kirkjuþings fyrir hönd forsætisnefndar. Fyrsta grein. Starfsreglur fjármál þjóðkirkjunnar nr. 13, 20, 21 og 2022. A. Í stað framkvæmdanefndar í 2. málsgrein 2. greinar kemur stjórn þjóðkirkjunnar. B. Í stað framkvæmdanefnd í 1. málsgrein 4. greinar kemur stjórn þjóðkirkjunnar. C. Í stað framkvæmdanefndar kirkjuþings í staflið E í 2. málsgrein 5. greinar kemur stjórn þjóðkirkjunnar. D. Í stað framkvæmdanefndar kirkjuþings í 4. málsgrein 10. greinar kemur stjórn þjóðkirkjunnar. E. Í stað framkvæmdanefnd kirkjuþings í 2. málsgrein 12. greinar kemur stjórn þjóðkirkjunnar. F. Í stað framkvæmdanefndar í 1. málsgrein 13. greinar kemur stjórnar. G. Í stað orðanna framkvæmdanefnd
2. málsgrein og 3. málsgrein 13. greinar kemur stjórnin. 2. grein. Starfsreglur um kirkjuþing nr. 10/2021 með síðari breytingum. A. Í stað orðanna framkvæmda kirkjuþings í 3. málsgrein 3. greinar komi stjórn þjóðkirkjunnar. B. 4. grein ásamt fyrirsögn orðist svo: stjórn þjóðkirkjunnar. Kirkjuþing kýs árlega stjórn þjóðkirkjunnar á síðasta fundi reglulegs kirkjuþings að hausti. Stjórnina skipa 5 kirkjuþingsfulltrúar úr röðum aðalmanna, 3 úr hópi óvígðra og 2 úr hópi vígðra. 3 varamenn eru kosnir með sama hætti. Formaður komi úr röðum leikmanna og skal kosinn sérstaklega. En að öðru leyti skiptir stjórnin með sér verkum. Stjórnin starfar á ábyrgð kirkjuþings og lýtur boðvaldi þingsins. Stjórnin fer með æðsta vald í fjármálum kirkjunnar á milli þinga. Innan þeirra marka starfsreglur fjármál setur henni. Meirihluti stjórnar ritar firma þjóðkirkjunnar. 3. grein. Starfsreglur söfnuði og sóknarnefndir þjóðkirkjunnar nr. 16, 2023 og 2021 og 2022 í stað framkvæmdanefnd kirkjuþings í 3. málsgrein 14. greinar og 2. málslið 1. málsgreinar og í 1. málslið 3. málsgreinar 18. greinar kemur stjórn þjóðkirkjunnar. Starfsreglur þingsköp kirkjuþings nr. 11, 2021 til 2022 með síðari breytingum. A. 2. málsliður, 2. málsgrein 11. greinar fellur brott. B. 1. málsgrein 12. greinar orðist svo: Kirkjuþing kýs stjórn þjóðkirkjunnar í samræmi við gildandi starfsreglur kirkjuþing hverju sinni. Stjórnin kosin í óhlutbundinni kosningu. Í stað framkvæmdanefndar í 2. málsgrein 13. greinar og í 1. málsgrein 30. greinar kemur stjórn. 5. grein. Starfsreglur þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar nr. 13, 2021 til 2022 í stað framkvæmdanefnd kirkjuþings í 5. grein kemur stjórn þjóðkirkjunnar. Starfsreglur þessar sem settar eru með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77 frá 2021 öðlast gildi við birtingu. Greinargerð. Tillaga þessi að breyttum starfsreglum byggð á samþykkt nr. 65. kirkjuþings 2023 til 2024 á þingsályktunartillögu löggjafarnefndar á þingskjali nr. 94 í 53. máli 64. kirkjuþings 2022 til 2023 vísað til þingskjala þess þingmáls til nánari skýringa. Að ræða uppfærslu orðalags þeirra starfsreglna kirkjuþings þar sem ákvæði að finna framkvæmdanefnd þingsins. Í stað framkvæmdanefndar kirkjuþings komi stjórn þjóðkirkjunnar. Ekki aðrar efnisbreytingar á regluverkinu að ræða. Ekki þykir þörf á að skýra einstök ákvæði tillögu þessara sérstaklega. Þannig hljóðar nú þetta. En þannig að það má segja að hafi komið vel á vondan að láta mig flytja þetta. Af því að ég gekk nú svo á móti þessu orði stjórn.
En það hefur verið stefna mín og ég hef ævinlega fylgt henni að þegar það er búið að samþykkja ekki hérna inni, annarkvæmt með öllum greiddum atkvæðum eða meirihluta, þá er það mín stefna. Takk fyrir. Orðið er laust. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og er þá fyrri umræðu lokið. Lagt er til að máli fari í aðra umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Lagt er til að máli fari til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það samþykkt samhljóða og fer þá máli til löggjafarnefndar. Fyrir er þá tekið 37. mál, það er til fyrri umræðu. Það er tillaga að starfsreglum breyting á starfsreglum áframhaldandi gildi starfsreglna leikmannastefnu númer 874 með síðari breytingum og lagt er til að við þingið að það veiti afbrigði við að þetta mál verði tekið á dagskrá. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti. Það þarf 2/3 til að samþykja, þannig ég lít svo á að það sé samþykkt og lagt er til að málið fari bara í eina umræðu. Þetta er mjög einfalt mál. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti. Það er samþykkt og tekur þá framsögumaður og flutningsmaður til máls Steindór R. Haraldsson. Forseti, ég flyt hér tillögu að starfsreglum breyting á starfsreglum nr. 26 frá 2023 til 2024 áframhaldandi gildi starfsreglum leikmannastefnu nr. 874 frá 2004 með síðari breytingum. Ég ætla bara að fara yfir þetta í hvelli. Fyrsta grein, starfsreglum leikmannastefnu nr. 874 frá 2004 með síðari breytingum haldi gildi sínu til 1. júní 2025. Önnur grein, starfsreglur þessar eru settar eru með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77 frá 2021 öðlast gildi við birtingu. Og greinargerðin á yfirstandi kirkjuþingi, það er að segja, kirkjuþing númer, það er að segja 65. kirkjuþingi 2023 til 2024, voru í 26. máli samþykktar starfsreglur áframhaldandi gildi starfsreglur leikmannastefnu númer 874 frá 2004 með síðari breytingum. Var gildistími þeirra framlengdur til 1. júní 2024. Í greinargerðinni með málinu sagði, leikmannastefna var haldin 14. október 2023, viðræður hafa verið sameiningu stefnunar við Sóknarsamband Íslands. Fyrirhugað er að vinna tillögur að nýrri skipan mála til framlengingar á þinginu í mars 2024. Núgildandi starfsreglur falla brott að óbreyttu í lok árs 2023. Því er lagt til að starfsreglur haldi gildi sínu lengur eða til loka maímánaðar 2024. Með því móti framlengist einnig umboð leikmannaráðs. Formenn leikmannaráðs og Sóknarsamband Íslands er að vinna að nýrri skipan mála samkvæmt framanskráðu. Ekki hefur unnist tími til að ganga frá tillögunni fyrir fund 65. kirkjuþings dagana 8. og 9. mars 2024. Stefnt er að því að leggja fram tillögur á næsta reglulega þingi, þar að segja haustið 2024. Miðað við að óbreyttu að endurskoðun skipan mála hvað varðar leikmannastefnu og Sóknarsamband geti öðlast gildi 1. janúar 2025. Eigi að síður þykir rétt að hafa framangreindan frest rýmri verði talið að meiri tíma þurfi til endurskoðunar. Og aðeins meir þetta. Við höfum verið að vinna nokkur að þessu máli
og tekið tillit til þeirra mála sem hingað hafa komið sambærileg mál. Bara málefni safnaðarfólks og stöðu þess í samfélaginu með tilliti til allar breytingar sem að hafa orðið í okkar samfélagi og stjórn og svona starfsemi þjóðkirkjunnar og með það að markmiði að virkja sem best grasrót þjóðkirkjunnar. Og þetta bara alveg gríðarlega nauðsynlegt að okkar mati og okkar allra að ég held, og það sýnir það að hér hafa komið fram mál þessu tengd og tökum tillit til þeirra. Við erum bara, þetta tekur bara meiri tíma heldur við gerum ráð fyrir. Þetta er hið ágætasta fólk. Þetta er núverandi leikmannaráð sem að er yfirstjórn leikmannastefnunar, hið besta fólk sem að og ásamt okkur nokkrum öðrum að vinna að hugmyndavinnu að þessu, og við vonumst til þess að við getum lagt fram á þinginu næsta haust tillögur framtíðarskipan þessara mála. Ég bið ykkur að samþykkja þetta til þess að gefa okkur tækifæri til þess að klára málið. Takk fyrir. Orðið er laust. Enginn hefur hvatt sér hljóðs. Og þá umræðu lokið. Þeir sem geta samþykkt þetta málið eins og það liggur fyrir, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Einhver á móti að samþykkt samhljóða. Ég ætla bara í ljósi þess að við þurfum að kjósa stjórn á morgun að biðja þá sem hafa hug á að gefa kost á sér í stjórnina eða vilja tilnefna eitthvað til stjórnarstarfa að komi þá nöfnum til forseta kirkjuþings. Það er allt í lagi að tilnefna eða hvetja eitthvað til þess að gefa kost á sér, Steindór Haraldsson. Það er eftir annað mál. Það þarf kannski ekki bara að hugsa sjálfan sig, heldur líka hverja aðrir vilja sjá, kannski taka þetta erfiða hlutverk að sér að vera í stjórnina, en ég ætla bara að biðja ykkur að skoða þetta. Já, að því að nú byrjuð að ræða kosningar, að þá ætla ég að biðja Hermann að bregða upp tillögu forsætisnefndar einstaklinga til að taka sæti í nefndum. Það þarf að gera það í tíma svo að þið geti hugsað það til morguns, hvort að þið samþykki tillögu forsætisnefndar eða koma með breytingatillögur. Og þá er það fyrsta það tillaga aðalmönnum í teymið, aðgerðateymi meðferð mála og aðgerðir varða einelti, kynferðislega áreitni og kynbundna áreitni og svo framvegis, sem byggir á almennu tímaramma sem var í starfsreglum kirkjuráð á sínu tíma frá 1. júlí árið eftir kirkjuþingskosningar og til 4 ára. Það láðist að gera þetta það var ekki búið að birta þetta þegar við hættum í haust, þannig að nú þurfum við bara að gera þetta núna. Og tillaga aðalmönnu 2024 til 2027 Bragi Björnsson, lögmaður, formaður, Karl R. Einarsson, geðlæknir og Ragna Björg Guðbrandsdóttir, félagsráðgjafi. Þetta sama fólkið og hefur verið í teyminu, og ég vil bara taka það fram að það afar erfitt að fá fólk til að taka þessi erfiðu störf að sér, þannig að forsætisnefnd bara mjög þakklátt þessu fólki fyrir að vilja taka þetta að sér. Og tillaga varamönnum, það Hulda Sólrún Guðmundsdóttir, barnasálfræðingur, Rannveig Sif Kjartansdóttir, lögmaður, varaformaður og Ólafur Þór Ævarsson, geðlæknir. Hann reyndar kemur þarna nýr inn sem varamaður. Þá vorum við ekki með þetta já, þá það annað, það úthlutunarnefnd Jöfnunarsjóðs, Sókna og Kristinssjóðs. Tillaga aðalmönnum 2024 til 2028, það sama fólkið og hefur verið, það séra Gísli Jónasson, formaður, Guðmundur Jóhann Jónsson, formaður sóknarnefndar Kársnessóknar og Valgerður Sverrisdóttir, fyrrverandi ráðherra. Það nýjar tillögur af varamönnum og það Þuríður Björg Víum Árnadóttir sem þá varaformaður, Steindór R. Haraldsson, kirkjuþingsfulltrúi og Hjörtur Narfason, formaður Akureyrarsóknar. Og síðan við með tillögu sem var samþykkt á síðasta
sem var á 11. mál á kirkjuþingi. Það er að endurskoða starfsreglur kosningarétt við kjör til kirkjuþings og embætta biskupa og forsætisnefnd leggur til að það verði þessi Þorvaldur Karl Helgason, hann yrði formaður, Auður Torberg Jónasdóttir, kirkjuþingsmaður og Steindór R. Haraldsson, kirkjuþingsmaður. Og Þorvaldur Karl Helgason held ég þurfi nú ekki að kynna hér, hann var biskupsritari til margra ára og tók þetta að sér að beiðni forsætisnefndar. Og hann yrði formaður. Þannig ég vildi nú bara láta ykkur vita þessu, ef þið viljið breyta einhverjum þarna, þá komið þið breytingartillögu til forseta kirkjuþings, en annars göngum við frá þessu á morgun. Þetta komið inn á netið. Þá tökum við fyrir 39. mál. Er ekki Einar Már Sigurðarson hérna að taka fyrir 39. mál? Það er fyrri umræða, tillaga á starfsreglum með breyting á starfsreglum starfskostnað vegna prestþjónustu og prófastarfa, nr. 44 frá 2021-22. Reglurnar falli brott við samþykkt kjarasamnings. Flutt af Einari Má Sigurðarsinni og Margréti Eggertsdóttur og framsögumaður Einar Már Sigurðarson og tekur hann út til máls. Forseti, við Margrét Eggertsdóttir flytjum hér mál sem að ég held ég tali fyrir munn okkar beggja og jafnvel þess þriðja í starfskostnaðarnefndinni Gísla Jónassonar, að það er mikið fagnaðarefni að við leggjum fram þessa tillögu það að við ljúkum störfum. Við höfum stemt að því frá upphafi að klára þetta á eins skömmum tíma og kostur væri. Þetta er búið að taka aðeins lengri tíma heldur en við gerðum ráð fyrir í upphafi af ýmsum ástæðum. Nú. Ég gleymdi að bera þetta upp með afbrigðum. Ég er nú aldeilis. Það er framkomið og þarf þá að bera þetta upp með afbrigðum hvort að megi taka það á dagskrá. Þeir sem geta samþykkt að málið sé tekið upp með afbrigðum og dagskrá gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Það er samþykkt og nú máttu byrja aftur að gera svo vel. Forseti, nei, þetta er nýtt, það er vísu nokkra daga, já, en það náði ekki alveg hálfu mánuðunum held ég. Nei, ekki alveg. Það var rétt svona á mörkunum, en nú er þetta alveg 100% orðið með þessari formlegu samþykkt. En tillagan er sem sagt stutt og laggóð. Starfsreglum starfskostnað vegna prestþjónustu og prófastarfa, nr. 44/2021-2022, falla brott við gildistöku nýs kjarasamnings Þjóðkirkjunnar og Prestafélags Íslands. Önnur grein starfsreglur þessa sem settar voru með heimild í 8. grein laga Þjóðkirkjunnar nr. 77/2021 öðlast gildi við birtingu. Aðeins smá forsöguna. Þá var þetta þannig þegar að þessi ágæta nefnd var kosin, þá vorum við að vinna í þessum starfskostnaði og það með þessi enda rétt eftir við vorum komin til starfa, þá var svona smá hnútur í kjarasamningnum sem þurfti að klára og það tókst að gera það með því að komin þessu sem er gert þarna með þessum breytingum sem við vorum gerað þannig 2021-2022 sem að tók inn aksturskostnaðinn og annað inn í akstursdagbók og nokkur fleiri atriði. En þá var líka sett inn ákvæðum það að stemt það því að þetta er allt inn í kjarasamningi. Og við erum búin síðan að vinna í þessu, 3 sem kosin vorum í upphafi, þar sem Anna Guðrún var þá með okkur Gísla til að byrja með, en óskaði síðan eftir því að láta störfum þegar hún tók við formennsku í framkvæmdanefndinni og þá kom Margrét Eggertsdóttir inn fyrir hana. Þannig að við erum 3 búin að vera í þessu síðan eins og þið þekki sem að þekki sögu Prestafélagsins, þá hefur nú verið skipt stjórnir þar nokkuð og við erum núna með 3. stjórnina á þessu tímabili sem við höfum verið að vinna með og 3. kjaramálafulltrúan. Þannig að það hefur stundum þurft að skiljiði að byrja svolítið upp á nýtt og þannig hefur þetta gengið. Svo hafa veikindi aðeins komið upp og tafið þetta á lítið, en nú teljum við að við séum komið það langt að það sé tímabært að samþykja þetta, þannig að það þurfi til dæmis ekki að bíða og sjá til hvernig það fer þegar við náum, og ég segi þegar við klárum þetta með samkomulagi, vegna þess að
ella þyrfti að breyta starfsreglunum og svo framvegis, en stefnan sú samþykkt áður á kirkjuþingi að þetta farir í kjarasamningin. Það er líka einfaldara, en það þýðir það líka að við viljum reyna að gera þessar reglur skýrar, þannig að það sé ekki mörg grá svæði sem þarf að velta fyrir sér og þess vegna jafnvel missa í einhvern ágreining. Þannig að þess vegna erum við nú að vanda okkur við þetta og ég fekk heimild í morgun hjá formanni Prestafélagsins að segja ykkur það að það veri fullur vilji beggja aðila, þar að segja hann fyrir hönd sinna umbjóðanda og ég fyrir hönd okkar, að gefa það út saman að það veri fullur vilji beggja að ljúka þessu máli með samkomulagi. Og við erum komin mjög langt, auðvitað svolítið ennþá bil, en ég held að það sé ekki með þeim hætti það bil að það muni hindra það að við ljúkum þessu. Þannig að það er stefnan, hann má segja að verði þetta samþykkt hér, að gera þetta á þennan hátt, þá séum við líka sem stofnun, kirkjuþingið, að lýsa yfir vilja til þess að ljúka málinu á þennan hátt. Og við gætum þess vegna sagt svo fljótt sem verða mál, skiljiði. Þannig að þetta er svona sagan. Ég er ekkert að lesa alla greinargerðina, hún er bara skýr og er að rekja þetta allt saman fram og tilbaka. Ég vil þó geta þess sem að kemur fram í greinargerðinni að Margrét Hannesdóttir, hagfræðingur, þjónustumiðstöðinni, hefur verið okkur mjög innanhandar og eiginlega ómetanlegt framlag hennar í öllum útreikningum og öðru slíku. Vegna þess að við höfum farið nokkuð djúpt í það að reikna út hvað raunverulega starfskostnaðurinn er og setja upp alls konar töflur og annað þess áttar og við leituðum meira að segja aftur og vorum að reyna að finna gamla pappíra það, hvernig þetta var gert í upphafi en því miður hefur ekkert fundist það þannig að við byrjuðum bara 0 punkti og fórum að reikna og erum að vinna í því öllu saman og komin eins og ég segi mjög langt, þurfum svona að finna sér að texta og síðan vona ég bara að mjög fljótlega verði þetta ganga frá þessu. Formaður Prestafélagsins sagði í morgun að hann væri nú upptekinn á mánudag á fulltrúaráðsfundi held ég hann sagt hjá Prestafélaginu og þannig að við svona stefnum á það að kannski hittast næst á miðvikudag í næstu viku og fara yfir málin og vonandi stíga stórt skref eins og við gerðum á síðasta fundi sem við áttum, þá stigum við mjög stórt skref í áttað samkomulagi, svo ég segi það sem eftir er orðalags, fínisering og síðan auðvitað tengja, ná okkur saman þessar tölur. Það verður auðvitað loka hnykkurinn að ná því saman. En að því sögðu þá, já býðu nú við, varstu búin að samþykja þetta í einni umræðu? Já, ég myndi nú svona freista þess að reyna að taka þetta bara í einni umræðu, mér finnst málið einfalt, skýrt og ekki síst það er svona ákveðin samstarfsvilji til sátta í málinu og ljúka því ef þetta verður samþykkt þannig. Þannig að svo mæltu fórstu góður þá vorum við bara þetta fóið farsarnefndi. Forseti leggur til að máli fari bara í eina umræðu þess að geta samþykkt. Það gjör svo verið að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti. Það er samþykkt og orðið er þá laust. Margrét Eggertsdóttir beðið orðið og tekur nú til máls. Forseti, ég langar bara að segja að þetta er búið að vera svona skemmtilegt og fróðlegt að vera í þessari nefnd. Það sem við í rauninni erum að gera, það sem við erum búin að tala svo oft hérna á þinginu að kjaramálin eiga ekki verið á þinginu. Kjaramálin eiga að vera hjá kjaranemnd og kjaranemnd hefur heimild frá þinginu hvað hún má semja og að þetta sé alfarið þar inni líka og það lítur allt mjög vel út með það og mér sýnist að það sé eins og Einar Már sagði að verða góð sátt það en bara svona til að ítreka það hvar málin eiga að vera. Steindór Haraldsson tekur til máls. Forseti, ég fagna þessu máli mjög svo. Það er alveg ljóst að það hlaut að koma að því að við erum að gera eitthvað þetta. Það var náttúrulega mikil breyting þegar prestar hættu að verða opinberir starfsmenn og svo framvegis og það var mikil óöryggi og ýmislegt sem að gekk á og fólk vissi ekki hvað beið þeirra og annað slíkt. Þetta er að smá saman að taka á sig mynd, þetta er mjög gott mál. Og
þetta veiti prestastýttin líka ákveðið öryggi ef að þetta kemst í réttan farveg og þeir geta komið að því sko sjálfir og það er samkomulag starfskostnað. Það er nú þannig út víða landið og í prestaköllum almennt að mjög mismunandi hvernig starfsaðstaða og hvernig allar aðstæður presta eru. Það er mjög mismunandi og þetta þekki ég vel og af langri reynslu, starfandi með fjölda mörgum og þess vegna er þetta rosalega gott og það er einmitt við prestafélagið sem þarf að gera þetta. Ég þakka bara þetta kærlega og veit að næsta vest verða svokölluð aukagjöld eða hvað sem það er kallað aukaverk. Það er engin aukaverk í kirkjunni reyndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og þá ber ég málið upp. Þeir sem geta samþykkta, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það er samþykkt samhljóða og þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Þá hefur forseti hugsað sér að taka fyrir 40. mál í fyrri umræða. Það er tillaga til þingsályktun sölu fasteigna. Desjamýri flutt af framkvæmdanefnd kirkjuþings. Framsögumaður er Rúnar Vilhjálmsson og tekur hann út til máls. Já, það er að leita afbrigða. Gleymi þessu ævinlega. Þeir sem geta samþykkt að máli sér tekið á dagskrá, gjör svo vel ekki að merki. Er einhver á móti? Það er samþykkt og þá er máli tekið á dagskrá og gef ég þá Rúnar orðið, gjör svo vel. Já, forseti, þetta mál er þá flutt fyrir hönd fjárhagsnefndar. Málið hefur fengið mikla umræðu í í framkvæmdanefnd, afsakiði mig. Málið hefur fengið mikla umræðu í framkvæmdanefnd. Þetta er mál þar sem að hafa gengið tilboð og við erum hins vegar ekki búin að taka neina ákvörðun þetta mál. Við vitum alveg hug þingsins og okkar sjálfra til sölu á jörðum. Við höfum verið mjög treg til þess að selja jarðir frá okkur. Við erum hins vegar með, sem flækir þetta mál, ábúðarlög og dæmi hér mikla uppbyggingu sem að myndi skuldbinda kirkjuna til hárra greiðslna ef gengi væri þannig fram að ábúendur væru keyptir frá jörðinni. En hér er bara mál sem er dálítið sérstakt vegna mikillar uppbyggingar þar sem á fasteignum sem kirkjan á ekki, en hún á landið. Og það er ósk ábúenda að eignast jörðina og þar þarf að fara vel yfir málið og stíga mjög varlega til jarðar. Ég ætla ekki að hafa þetta kannski mikið lengra en leggja einfallega til að þessu máli verði vísað til fjárhagsnefndar til frekari úrvinnslu og umræðu í þinginu. Orðið er laust 40. mál. Axel Árnason Jarvík tekur til máls. Margrét Eggertsdóttir, fleiri. Forseti, það er kannski frekar óheppilegt fyrir mig að tala svona snemma í þessu máli, en ég vil fyrir mitt litla líf mæla gegn þessari heimild til sölu á Desjamýri. Mér sýnist þetta sé það bil 27-30 ferkílómetra jörð, samkvæmt vefsjá eða vefsjá sem ég skoða, er þetta ekki rétt? Ferkílómetrar. Þetta er feikilega stór jörð og eins og segir í plagginu okkar, allan að þessari úttektarskýrslu, að þetta er mál frá 1913 og þetta er á margan hátt merkileg saga hvernig hlutirnir fara og mér finnst alveg ómögulegt að við neyðumst til þess að selja jörðina til þess að borga út ábúendur eins og við gerðum
varðandi hraungerði. Þetta eru jarðir sem við erum búin að geyma í kannski 1000 ár og bundin ábúðarlögum og þessum aðstæðum sem þetta dæmir í. Og þetta bara eitthvað sem við verðum að borga út, held ég, vegna þess að jörðin miklu dýrmætari til framtíðar heldur en álagið sem við eigum að borga. En ef framkvæmdanefndin þarf, eða stjórnin, þarf umboð til þess að skoða þessi mál frekar, þá sé það alls ekki sölu heimild sem fylgir hérna. Þannig ég er mjög tregur að segja já við sölu heimild og ég vona þið séu það fleiri og ég ná að anda á ykkur þeirri smitun. Ég er ekki alveg vissum ég hafi náð öllum. Það er Margrét Eggertsdóttir, síðan var það Steindór Haraldsson og Einar Már. Voru fleiri sem Stefán Magnússon og þá gef ég Margrét Eggertsdóttir orðið. Gjörðu svo vel, Margrét. Forseti, ég heyrði í heimafólki og þetta mál sem varðar bæði búsetu, það varðar uppbyggingu á svæðinu, kemur aldrei til með að verða kirkja þarna. Þetta spurning, þetta heimafólk sem ætlar að kaupa, það ekki verið að selja þetta ykkurt og ykkurt. Þannig að mér finnst að við þurfum allavega að skoða þetta mjög jákvætt og það ekki sama hvað ég veit og ég er sjálf á móti því að selja jarðir. En það ekki alveg sama í hvaða aðstæðum. Steindór Haraldsson tekur til máls og síðan tekur Einar Már Sigurðarson næstur og síðan Stefán Magnússon og Jónína Rós. Forseti, þegar þetta kom upp á borð til mín fyrir nokkrum dögum, þá var það fyrsta vessið að fá það samþykkt í forsætisnefnd að þetta tekið fyrir hér og lagt fyrir. Ég var nú svo vitlaus að ég ætlaði nú eiginlega heykjast á því en sá að mér í tíma sem gerist stundum. Og auðvitað er sjálfsagður hlutur að kirkjuþingið hafi tækifæri til að ræða þetta mál. Það bara alveg nauðsynlegt, eins og hér á að heima í þessari umræðu. Og við höfum rætt það áður að það hafi verið eignarýrnun hjá kirkjunni ansi mikil og svo framvegis. Ég get ekki dæmt það hvort að þetta með betri jörðum á Austfjörðum eða ekki. Ég þekki það ekki. Og þegar ég fekk að vita þetta síðast og googla þetta, þá fekk ég upp á skjáinn hjá mér götu hérna í Mosfellsbænum sem heitir Desemberi. En svo loksins fann ég nú þetta og ég hafði samband við fólk sem þekkir til á Austfjörðum. Meðal annars kom í síman maður sem hér fór nú mikinn á kirkjuþingi áður, klerkur í Heydölum, ég var að tala við son hans, reif á honum tólið og sagði: hvernig er þetta með þig, Steindór? Ertu gengin einu sinni enn fyrir Björg? Ætlarðu að fara að selja þetta? Þetta var alveg ekta Gunnlaugur Stefánsson. Og þá kom það í ljós að þetta er mjög mikil jörð og það er rétt að þarna hefur fólk átt heima mjög lengi. Og ef við ætlum að selja þessa jörð, þá þarf bara að sitja á hana þann verðmiða. Það eru við sem ráðum því hvað hún fer á, sitja bara á hana 300 milljónir, punktur. Annars verður hún ekki seld. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og eftir honum talar Stefán Magnússon. Forseti, eins og fram hefur komið hjá framsögumanni, þá ákváðum við í framkvæmdanefndinni að það væri eðlilegt að vegna stöðu málsins að það kæmi hér inn. Færi í umræðu
og til nefndar. Það er ekki verið að keyra þetta hér með einhverju offors í gegn, heldur bara að koma þessu í fjárhagsnefndina, þannig að hún sé líka með framkvæmdanefndinni eða stjórninni, eins og það mun heita, að vinna í málinu. Þetta er auðvitað jörð sem er þannig að ábúendalögin gilda og það liggur fyrir hvað við þurfum að borga út ef það færi þá leiðina. Hitt er svo auðvitað opið, hvað væri hægt að fá fyrir jörðina, en það er nú alveg nýtt í sögu jarðasölu á Austurlandi ef 300 milljónir eru þarna verðsettar, sko, það er því met. Það verður ágætt að við ættum það út af fyrir sig, það er ekki það. En við þurfum þess vegna að fara bara yfir umræðuna. Það liggur alveg fyrir, eins og kemur fram í greinargerðinni, að framkvæmdanefndin er ekkert á þeim buxunum að fara að selja allar jarðir, heldur er hvert tilvik metið. Og þarna er jörð sem að við teljum nauðsynlegt að við skoðum af þeirri einföldu ástæðu, ábúendalögin gilda, og þarna það var orðað við mig áðan, var ég talað skyldmenni, og það er svona varfærið orðalag vegna þess að það er ekki rétt að hafa það á brenndi að sé eftir að rekja til persónu, en þetta er sonur þeirra sem hafa verið í ábúenda, hann hefur verið í búskapnum með föður sínum núna til nokkur ára. Þannig að það er ekki eins og þetta sé að fara eitthvað skiljiði víðan völl. Síðan þetta, það er annars vegar að selja ekki, en ef við förum að selja og þá kemur kannski ekki síður tregða inn í framkvæmdanefndina að fara að setja þetta í hæstbjóðanda sem að gæti verið einhverjir og einhverjir, við veitum ekkert hvað, en þarna er líka auðvitað það að ræða að okkur veitir ekkert af svona að bæta stöð okkar í ýmsu og þarna værum við þá að því að held ég leggja ákveðið gott innlegg inn í samfélagið á Borgarfirði og ekki veitir af því. Þannig að við þurfum að vanda okkur mikið, en ég tek aftur fram, það á ekkert að keyra þetta með miklu offorsi og það fólk sem þarna býr núna, það veit það að við þurfum okkar tíma. Þannig að ég held að sé bara eðlilegt á þessu stigi, við setjum þetta bara í fjárhagsnefndina og það verður farið yfir málið áfram af stjórn og þá fjárhagsnefnd og niðurstaðan þá borin hér undir næsta þing. En það er ekki þannig, bara svo ég endurtaki það, að það sé einhver ægilegur áhugi að selja jarðir, en svona þurfum við að skoða og Axel nefndi mitt gott dæmi alveg sko það sem við viljum alls ekki lenda í. Að leysa út ábúanda og fá minna svo fyrir jörðin í sölu. Það er bara ekki í boði. Og þess vegna þarf að vanda til verka í þessu áður en við getum kannski gert endanlega upp málið. En mér finnst nauðsynlegt að við skoðum það, við lokum ekki strax á þetta og segjum bara, kemur ekki til greina, við bara leysum ykkur út og svo hvað. Við þurfum þá að vera með það alveg á hreinu hvað. Þannig að ég tek undir það, tökum varfærinn skrefin, látum inn í fjárhagsnefnd og svo kemur þetta bara aftur hingað eftir þá skoðun sem er þá orðin tvöföld til minnst ef ekki þreföld. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum talar Jónína Rós Guðmundsdóttir og síðan Magnús Erlingsson. Forseti, ég fagna því að þetta mál skuli koma til þinglegrar meðferðar. Mál af þessu tagi eru mjög flókin og marga anga og niðurstaðan er ekkert sjálfgefin, það er langt frá því. Þetta minnir margt á jörð á Suðurlandi sem var með erfðaábúð sem stóð í deilum við fyrri eiganda í mörg ár og var loksins hægt að botna, en það voru þar uppi hærri upphæðir heldur en hér er talað Almennt séð klárlega viljum við ekki selja eignir. Og ég svona velti fyrir mig hvort að það geti verið einhver millileið þarna að borga út þessa upphæð sem þarna virðist vera komið einhver sátt hvað það var nú,
akkurat 20 miljóna, já. Gera síðan sér lóð fasteigninnar, tökum bara hektara eða eitthvað. Og gefa mönnum þá kost á að kaupa það og eftir atvikum að leigja þá restin af landinu sem þá væri á öðru fasteignanúmeri og kirkjan ætti áfram. Þá værum við búin að fara svolítið milliveg. Við værum búin að fá, koma þeim sem þarna búa á ákveði skjól, hvort sem menn nú fullu sátti við eða ekki, og jafnframt gætu við líka staðið á þeirri skoðun okkar að við ættum ekki að selja jarðeignir. Af því sko jarðeignir er eitt og sér og sko húsnæði sem er á jörðunum er annar kapitúli og almennt, ég ætla ekki að fullera það en mjög algengt er það að húseignir á þessum jörðum eru nú ekki kannski stórkostlega verðmætar eða beisnar sko. Þannig að það getur verið gott hreinlega að losa sig undan þeirri eign. Það þarf þá ekki að hafa áhyggjur af því lengur. Þannig ég vildi gjarnan að það væri til leið sem fæli í sér þarna einhvern sko, þannig væri færi bilbeggja. Þannig að það mætti þá leggja þetta inn í púkið hjá fjárhagsnefndinni. Síðan væri fróðlegt að vita hvað kirkjan á ennþá margar jarðir sem eru sambærilegar við Desjamýri, hvað varðar þessa með erfðaábúð. Er þetta síðasta jörðin eða eru þar fleiri sem það er gott að vita það sko. Tvær fæ ég bendingum og þetta er kannski bara tímabært að fara að skoða þá allt saman, heildarpakkan, af því þetta er vandamál sem við komumst ekki undan á einhverjum tímapunkti. Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir og eftir henni talar Magnús Erlingsson og síðan Arna Gretarsdóttir. Forseti, það er afar gott, ég tek undir það þeir sem hér hafa talað hversu gott er að fá að ræða þetta mál því að þetta er afar flókið mál. Við höfum talað margoft það hér að við ætlum ekki að selja jarðir, jörð sé dýrmæt og við höfum ekki að selja jarðir. Desjamýri er ekki bara einhver jörð, þetta er stórmerkileg jörð, stór og mikil og jörð sem að það er ekkert margir held ég allavega sem þekkja til á Austurlandi sem ekki hafa heyrt talað Desjamýri. Þarna var prestssetur, þarna bjó prestur og við eigum náttúrulega bara prest sem að ekki hætti fyrir löngu síðan sem er fæddur þarna á uppalinn. Það er önnur hliðin á málunni, hins vegar eru þarna ábúendur sem hafa verið þarna mjög lengi og hafa yrkjað þessa jörð og byggt hana upp, þannig að við erum með svona tvo teninga. Við verðum líka að gera okkur grein fyrir því að Desjamýri stendur þarna við Borgarfjörð í Borgarfjörð eystri sem er brothætt byggð og það þarf að huga því líka, þannig að það er að mörgu að hyggja. Mér finnst, ég er ánægð með tillögu Stefáns hér áðan, ég held að einhvern veginn þannig leið væri kannski það sem við þyrftum að gera, en ég allavega verða að viðurkenna, maður hugsa svona svolítið bara hvað er Guði velþóknarlegt í svona málum, við viljum ekki selja jörð af því það er prinsipp og þess vegna ætlum við bara að eiga Desjamýri áfram, kaupa þennan ábúenda út og hvað svo? Hvað verður þá þessa jörð? Ætlum við bara að eiga jörðina, láta jafnvel eignirnar drabbast niður, við vitum það alveg öll að það gengur ekki, eða er það kannski bara best að leyfa þessum ábúendum sem þarna hafa yrkjað sína jörð og búið mann fram að manni að eignast þessa jörð. Það er ekkert einfalt við þetta, það bara þarf að skoða málið aftur og fram og tilbaka og það er náttúrulega það sem við ætlum að gera og mér finnst þetta heilmikil siðferðisklemma sem við erum í.
En einhvern veginn þá er ég hálfstressuð yfir því að við ætlum bara, því við viljum ekki selja jarðir, að þá bara kaupum við bara ábúandan út og hvað svo. Það er ekkert fallegt við það að vita það að þjóðkirkjan á jörð, stórmerkilega jörð þar sem að hlutirnir bara drabbast niður að því við viljum ekki selja. Þannig að við verðum einhvern veginn að reyna að finna einhverja góða lausn á þessu og auðvitað þarf að borga ákveðið markaðsverð, en við erum að gera okkur grein fyrir hvar jörðin er staðsett, þannig að 300 milljónir held ég nú við séum allavega ekki að tala um. En það er bara mjög gott að vita til þess að þá ekki að taka neinar ákvarðanir í hasti, en ákvarðin þarf að taka á einhverjum tímapunkti. Takk. Til máls tekur Magnús Erlingsson, eftir honum talar Arna Grétarsdóttir og síðan Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég ætla að lesa hér 14. grein ábúðarlaga. Ef ábúandi óskar eftir að gera endurbætur á mannvirkjum ábúðarjarðar eða byggja ný mannvirki skal hann leita skriflegs leyfis jarðareiganda og skal þar tekið fram hvort jarðareigandi samþykki að kaupa þar framkvæmdir af ábúanda við ábúðarlok. Líklega hefur náttúrulega verið gengið frá þessu þegar var samið síðast, held í 96, jafnvel fyrr. Þannig að það í raun er búið að taka ákvörðun við kaupum mannvirkin þegar ábúð lýkur. Og þetta er ekki mikið fé, 57 milljónir, fæst ein íbúð hér í Reykjavík fyrir það, svona að setja í samhengi. En í húsinu, íbúðarhúsinu, þarna eru 2 íbúðir og hvorum sig stærri en 120 fermetrar. Fyrir utan náttúrulega útihús og ýmislegt annað sem er á staðnum. Þannig að hér er ekki háa upphæð að ræða, hins vegar ef við seljum jörðina þá gerum við það náttúrulega ekki nema einu sinni og ég held við eigum eftir að fá miklu meira fyrir þessa jörð ef við geymum hana til seinni tíma því jarðir munu hækka í framtíðinni. En vel má vera að sé hægt að finna samt einhverja lausn á þessu eins og Stefán Magnússon stakk upp á, þannig að ég bara vek athygli á þessu að mér finnst þetta ekki alveg vera rök fyrir sölu að segja annars þurfum við að borga 57 milljónir því við erum væntanlega nú þegar búin að samþykkja það í samningum við ábúendur og ekki er þetta í hinu stóra samhengi svo stór tala. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og eftir henni talar Axel Árnason Njarðvík og síðan Auður Torberg Jónasdóttir. Forseti, ég vildi bara koma hérna upp að þetta mál var inni á borði hjá okkur í framkvæmdanefnd og við náttúrulega, og ég hef komið hérna oft upp og sagst vera algjörlega á móti því að selja jarðir og svo koma bara svona mál upp þar sem það eru bara álítamál, hreinlega hvað á að gera og hvernig á að leysa hlutina og þá erum við náttúrulega kirkjuþing hér til þess en ekki bara eitthvað stjórn eða framkvæmdanefnd til að taka eitthvað ákvarðanir. Heldur þarf málið að koma hingað og fá söluheimild. Mér langar til þess að vekja athygli á því að það er ekki þekkt stærð jarðarinnar. Stærð jarðarinnar er ekki þekkt. Og það væri svo gott að reyna að fá úr því skorið svona álitamálum. 21? Ræktarland, ræktarland. Já, þess að stærð jarðarinnar er ekki þekkt þó að ræktarland sé þekkt og og þess vegna finnst mér allt í lagi við svona aðeins skoðum þetta, en lífstíðarábúð er svolítið merkilegt fyrirbæri. Lífstíðarábúð. Bændur eru bændur á köllun og hjarta og við verðum að horfast í augu við það líka að fólk er búið að byggja þarna allt sitt líf í sveitinni og svo eru kannski afkomendur ég þekki ekkert til hana, en afkomendur eru farin að taka við löngu áður en að eldra fólkið einhvern veginn fellur frá. Þannig að, og þá er eitthvað annað fyrirbæri sem að heitir erfðaábúð sem er nú ekki í gangi þarna, en það er svo margt sem þarf að taka tillit til, þannig að ég legg til að við hægjum aðeins á ákvarðanaferlinu, tökum ekki ákvarðanir, skoðum alla vinkla sem hafa komið fram hér, meðal annars að borga út ef að það er vilji til þess að fara í þá áttina og eða ef að við endum á því að velja það að Desjamýri verði seld.
En hins vegar tek ég undir það að vandi okkar sem kirkju heilmikill þegar kemur að því að styðja við bæði bændur og svo byggð í landinu. Þannig að ég tek undir með Jónínu í mörgu tilliti varðandi það sem hún sagði varðandi jörðina. Bara förum varlega, skoðum allar hliðar vel og vandlega og ég tel að það sé hljóta að vera hægt að leysa þetta. En ég samt í prinsipinu á móti að selja jarðir. En það ekki allt í Excel-skjali í þessu lífi. Takk. Til máls tekur Axel Árnason Jarðvík og talar hann í annað sinn og eftir honum talar Auður Torberg Jónasdóttir. Forseti, ég kannski einn af fáum sem hafa komið á Stesamýri og skoðað þessi hús og gengið þetta land með sér að Halldór Reynissyni þegar vorum að skoða eignir kirkjunnar með tillit til skógræktar og votlendis og jafnvel vindmylla eins og þar var á sín tíma, en mér langaði bara svona í skemmtun að benda á það að Rómversk-kaþólska kirkjan leysti þetta fyrir mörg hundruð árum og við getum lesið það í þessari sem blaði sem heitir Desemýri Borgarfirði Eystri úttektarskýrsla. Saga ábúðarinnar með leyfi forseta. Tegir sig allt aftur til ársins 1913 þegar séra Vigfús Ingvar Sigurðsson tók við jörðinni þar til hann lét af embætti 1. október 1961. Þá ég bara nokkra mánaða gamall. Svo kemur, í kjölfar þeirra ábúðaloka sátu synir hans Ingvar og Sigmar jörðina. Þetta þoldi kaþólska kirkjan ekki. Þess vegna máttu prestar ekki eignast börn og því þá síður giftast. Þá var þetta svona málum. Vegna þess að börnin koma á eftir. Og þetta víst þannig að þetta var vandamál í Evrópu að börnin vildu jarðirnar og við erum kannski að súpa að segja þessu og ég bara ítreka það og tek undir með Stefáni sem kemur oft með mjög góða lausnir í svona málum að búa til lóð undir íbúðarhúsin og búa til nýjan leigusamning afnóta jörðinni ef fólki vill búa áfram. Þannig að jörðin, leigugjaldið henni, sé ekki íþyngjandi fyrir ábúendur en framtíðar kirkjan eigi þá jörðina áfram og þessi eini höfuðstóll sem heldur breska konungdæminu við, þar landeignir, sé áfram hjá okkur. Við erum ekki þannig stöðu stödd að við þurfum að selja til þess að geta borgaði út. Við eigum væntanlega peninga samkvæmt ársreikningi og ég ítreka það að þarna ekki reyndar kirkja en það kirkjugarður þarna sem ekki vel hirtur og skömm að. Sjónusögur ríkari, þetta fallegu staður og allt það og hvet okkur þá til þess að huga svona að þessu sem Stefán orðaði með að leysa málið með tillit til ábúenda og gera þeim lífið auðveldara því að í raun og veru með því að kaupa þau út þá erum við að styrkja búskap þeirra. Til máls tekur Auður Torberg Jónasdóttir og eftir henni talar Steindór Haraldsson. Forseti, ég ekki sjálfur aðdáandi að koma upp og segja að ég er sammála því sem allir hafa sagt en ég ætla samt að vera það. Ég er sammála því að það eigi ekki að selja jarðir bara til að selja jarðir. En á sama tíma að þá þurfum við að skoða þetta og þú veist, hver byggðastefna kirkjunnar? Og nú ég ekki að leggja til að það verði sett í nefnd og taki fullt af fundum og eitthvað. Heldur bara að hugsa það bara hvert fyrir sig. Hver byggðastefna kirkjunnar? Þú veist, til hvers erum við? Og vandamálinn hefur verið að sko fá þjóna kirkjunnar út á land og ef við ætlum að leysa þetta út og bara eiga þetta og alls ekki að selja að því í prinsipinu er rangt að selja, að þá erum við að setja þessa bændur í mjög erfiða stöðu og verandi landsbyggðartúta með miklar áhyggjur af geðheilsu bænda, bara alveg djóklaust, að þá finnst mér ekki að við eigum að vera í stöðu þar sem við ríghöldum í það prinsip okkar ekki að selja jarðir. Og ég var búin að skrifa hérna, þarf að selja allt og Stefán var búin að svara því. Þannig að fyrir þau,
ykkar og okkar sem að þurfa fleiri rök fyrir því að selja, þó við séum á móti því að selja, að þá eru margir punktar þarna inni og það er mikilvægt fyrir brothætta byggð Borgarfjarðar eystri að það sé, þessar jarðir séu notaðar. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Einar Már Sigurðarson og báðir eru þeir að tala í annað sinn. Forseti, já, ég kem hérna upp aftur. Mér er þetta svolítið stórt mál. Vissulega ber að taka tillit til allra aðstæðna og það Margrét er að segja frá því áðan hérna að það er fólk þarna á bakvið og við þetta viljum fara vel með fólk. En þetta er nú margt annað í kirkjunni sem við höfum orðið að gera. Og hún spyr byggðastefnuna kirkjunnar að fækka prestum um landið. Það er byggðastefna kirkjunnar. Og ég þekki til á þónokkuð mörgum stöðum. Meðan við Breiðafirði, þar sem ég vinn mikið á Reykhólum. Það var svo merkilegt þar að á tímabili þá var kirkjan og lífið í henni miðpunktur samfélagsins. Það snerist allt það. Þetta var stórmerkilegt fyrir mig að upplifa þetta. Það var bara bókstaflega, það var kór og það var þetta og þetta. Það var allt í kringum kirkjuna. Svo fór bara presturinn og hrundi allt saman. Þetta er nú svona, en mér finnst hugmyndi sem að Stefán kom með bara hinn vænsta og vissulega málið ekkert einfalt, fólk búið að búa þarna í mannsaldra, en engu að síður þá er þetta stefna okkar að halda landi, kannski ekki húsum. Hvað gerðum við á Laugalandi? Við eigum að reyna að hugsa í lausnum og ég tek undir þetta. Ég hef samúð með fólkinu sem er búið að byggja upp sitt heimili þarna í stór fjölskyldunni, mann fram að manni. Það verður að hugsa til þess. Það getur verið að það þurfi ekki, eða vilji þá leigja jörðin eða allar að stunda búskap. Fjöllin hann á bakvið eru stórmerkileg. Þetta eru fjöllin sem að Kjarval málaðist mest. Eru heimsfræg. Þetta er stórmerkilegur staður. Það segir mér fólk sem stundar ferðamennsku með útlendinga í gönguferðum þetta svæði. Þetta er vaxandi ár frá ári. Þetta svæði á að verða margfalt verðmætara heldur en er í dag. Takk fyrir. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og það fleiri hafa ekki kvatt sér ljós og þá er það bara frummælandi eftir. Forseti, já, ég vil þakka umræðina. Mér finnst þetta mikilvægt að við nálgumst einmitt málin svona opið og leitum lausna. Og mér finnst hugmynd Stefáns bara vera þannig að við þurfum að sjálfsögðu að fara yfir hana mjög gaumgæfilega, gæti leyst málið. Ég minni á að við eigum minnst 2 fordæmi, það er að segja Árnes á Ströndum og Laugaland í Eyjafirði, þar sem við höfum farið svipaðar leiðir, þannig að þetta á að vera möguleiki. En mér fannst landsbyggðartútan koma líka mjög sterkt inn á það hvað það skiptir máli, hvernig við erum að lifa okkur í nærumhverfinu. Hvaða stöðu tökum við þar? Og eins og ég hvíslaði að henni, þá er ég Annesamaður og ef við leggjum saman landsbyggðartútan og Annesamaðurinn, þá dekkum við þetta nú býsna vel held ég. En sem sagt, inn í nefnd með málið sem fyrst, skoðum allar lausnir og reynum að finna þá bestu.
og ég er sannfærður það eins og við erum búin að vera að gera svo lítið mikið af í dag, að við finnum bestu lausnina, við gefum okkur bara smá tíma. Takk. Þá tekur framsögumaður til máls Rúnar Vilhjálmsson. Já, forseti, ég get nú tekið undir með Steindóri frá fyrra máli að það kom vel á vondan að ég skildi flytja þetta mál, því það vita margir hver afstaða mín er til jarðasölu. En þetta er flókið mál og ég fagna innilega þessari umræðu, hún er opin, hún er hreinskiptin og við höfum hér, held ég, endurspeglað allar þessar hliðar sem eru á málinu. Þessi langa ábúð, spurningin byggðina sem er brothætt, ábúðalögin og hvaða skuldbindingar þau gera á hendur okkur varðandi það ef að einstaklingur hættir búskap og vill hefja eða vill ekki semja, skulum við segja, eða fer annað. Og þetta þarf alltaf vegast. Nú, markaðsvirði var talað hér. Það er ekki hátt markaðsvirði á jörðum á þessu svæði. Við fundum 2 dæmi. Bestu dæmi liggja einhvers staðar á milli 70-80 milljóna fyrir jarðir að þér virðist áþekkri stærð. Þá erum við að tala ræktarlandið. Það er ein óviss í þessu varðandi jörðina og stærð hennar að óbyggðanefnd gerir þarna kröfur og við vitum ekki hvað verður með það mál. Það tekur mörg ár að fá úr því niðurstöðu hvort að það saxi mikið eða lítið af jörðinni eða ekkert. Og öll þessi álitamál gera það að verkum að við þurfum bara að vinna þetta mál afskaplega vel og þetta er þess vegna fagnarefni hvað umræðan hér er þroskuð að mínu mati og hvað hér hafa komið mörg góð sjónarmið fram. Tillaga Stefáns finnst mér allrar athygli verð. Við höfum rætt það hvort hægt sé að bjóða leigusamning, við höfum líka rætt það hvort hægt sé að fara í eitthvað annað fyrirkomulag. Þessi útfærsla Stefáns er mjög áhugaverð en hefur ekki verið rædd í framkvæmdanefnd og ekki viðruð við viðkomandi aðila heldur. Þannig að ég legg bara til að þetta mál fái frekari vinnslu í fjárhagsnefndinni. Takk. Fyrri umræðu 40. mál er lokið. Lagt til að málið fari til annarrar umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það samþykkt samhljóða. Lagt til að málið fari til fjárhagsnefndar. Þeir geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það er samþykkt samhljóða og þannig fer málið til fjárhagsnefndar. Þá er eitt mál eftir sem að þarf að biðja afbrigði við. Það er 38. mál, það er fyrri umræða. Það er tillaga starfsreglum breyting á starfsreglum fasteignir þjóðkirkjunnar, nr. 8 frá 2022-23. Það er afnám skyldu til að leggja til embættisbústað fyrir biskup Íslands. Flutningsmenn eru Anna Guðrún Sigurjónsdóttir, Auður Torberg Jónasdóttir, Áslaug Kristjánsdóttir, Einar Már Sigurðarson, Einar Örn Björgvinsson, Konráð Gylfason, Ólafur Gestur Rafnsson, Óskar Magnússon og Stefán Magnússon. Það er lagt til að málið verði tekið á dagskrá með afbrigðum og það þarf 2/3 til að samþykkja það. Það verður bara, málið var afgreitt, þetta er nýtt mál og það er verið að biðja það hvort það megi koma á dagskrá eða ekki og þá er það kirkjuþings að skera úr það hvort að það vilji taka málið á dagskrá eða ekki. Það þarf 2/3 til að samþykkja það. Ef 1/3 er á móti þá verður málið ekki tekið á dagskrá. Þetta er nýtt mál. Forseti gerir hlé á þessum fundi og biður að stoppa upptöku.
Fundi er framhaldið og fyrir er tekið 48. mál, það síðar umræða, það er nefndarálit löggjafarnefndar, til máls tekur Stefán Magnússon. Það er 48. mál. Frá því í fyrra. Forseti, það er hér 48. mál frá þinginu 22 til 23 sem enginn mann eftir og það er dregið tilbaka. Það er sem sé tillaga starfsreglum breytingar í ýmsum starfsreglum kirkjuþings, eftirlitsnefnd og fleira og í ljósi þess að við vorum að samþykkja hér nýtt skipulag í dag þá er eðli málsins samkvæmt dregið tilbaka. Fyrir er tekið 50. mál, það er síðar umræða, tillaga til þingsályktunar innri endurskoðun stjórnarheildar Íslensku þjóðkirkjunnar, það er nefndarálit löggjafarnefndar, flutningsmaður er Stefán Magnússon og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit við tillögu til þingsályktunar innri endurskoðun stjórnarheildar Íslensku þjóðkirkjunnar sem var 50. mál. Og þetta er frá löggjafarnefnd og löggjafarnefnd hefur fjallað máli og leggur til að tillaga á þingskjali 50 verði samþykkt með eftirfarandi breytingartillögu. Kirkjuþing beinir því til forsætisnefndar að skipa nefnd til að endurskoða starfsreglur fjármál þjóðkirkjunnar. Þeirri nefnd verði jafnframt falið að taka til umfjöllunar tillögu innri endurskoðun stjórnarheildar Íslensku þjóðkirkjunnar, mál nr. 50/2023. Skal nefndin skila vinnu sinni fyrir haustþing 2024 og undir þetta skrifa allir nefndarmennum og Óskar var fjarverandi. Orðið er laust. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er þá síðar umræðu lokið. Þeir sem geta samþykkt 50. mál, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það er samþykkt samhljóða og er þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Forseti hefur nú bara ætlað að þetta væri síðasta máli sem við tækjum fyrir í dag. Þannig að nefndirnar geta þá unni núna eftir að þessum fundi er slitið. Við munum svo hittast hér á morgun klukkan 10 í fyrramálið. Nei, klukkan 10. Það er klukkan 10, það er forseti sem ákveður það. Þetta er klukkan 10. Þessum fundi er slitið og til nýs funda verður boðað með dagskrá.